Parade calon pendeta akan menuju Jalan Jamin Ginting. Dan parade ini memiliki rute setelah dari Jalan Jamin Ginting akan melewati Jalan Jamin Ginting menuju Rumah Sakit Adam Malik, Medan. Setelah itu akan masuk ke Jalan Bunga Lau. Parade calon pendeta masih berada di Jalan Helpikona. Calon pendeta saat ini berada di daerah Pokok Mangga dan memasuki Jalan Jamin Ginting. Dari Jalan Jamin Ginting terus menuju Jalan Rumah Sakit Adam Malik Medan. Dan menuju Jalan Bunga Lau. Setelah itu akan ke Jalan Bunga Cole, akan melewati Sekolah Pencawan dan menuju kembali ke Jalan Jamin Ginting. Setelah itu menuju Jalan Setiabudi dan masuk ke Jalan Bunga Rinte dan memasuki Gereja GBKP Simpang Selayang, yang mana menjadi tempat yang akan ditangkuhkan para pendeta, 20 pendeta yang akan ditangkuhkan pada hari ini. Ya, boleh disaksikan bersama-sama, man banta kerina, para pendeta si i bas parade enda gundari i bas Jalan Jamin Ginting, baru keluar dari Pokok Mangga, daerah Pokok Mangga. Para parade ini sedang berada di Jalan Jamin Ginting. Dan parade ini diarak-arak oleh musik tiup yang memainkan alat musik untuk memeriahkan parade calon pendeta GBKP tahun 2021. Ya, sekarang tepat di Jamin Ginting, perputaran SPBU dari Pokok Mangga menuju Jamin Ginting. Sekarang tepat di simpang gereja GBKP Pokok Mangga. Ya, pertua kita sedang melaporkan di jalan, pertua Bapak Natasha Sinuhaji. Sebagai reporter penangkuhan Pendeta GBKP 2021. Dan sekarang sedang melewati gereja GBKP Pokok Mangga. Boleh disaksikan bersama-sama secara live streaming. Parade ini diarak-arak oleh pihak kepolisian. Musik tiup dan juga tim IT dari panitia penangkuhan pendeta GBKP tahun 2021. Parade ini merupakan parade yang baru kali ini dilaksanakan di Gereja GBKP Simpang Selayang menggunakan becak mesin, yang mana para 20 calon pendeta GBKP berada di atas becak dan diarak-arak oleh Moderamen GBKP dan juga beberapa dari utusan klasis-klasis yang ada di GBKP. Boleh disaksikan, ini adalah musik tiup yang mengiringi parade para calon pendeta yang akan ditangkuhkan pada hari ini. yang mana berada di Jalan Bunga Cole. Setelah ini akan memasuki Jalan Bunga Rinte. Inilah arak-arakan para calon pendeta yang akan ditangkuhkan. Menuju Jalan Bunga Cole. Dan disambut oleh warga yang di sekitar Jalan Bunga Cole yang merupakan jemaat GBKP. Dan kepada kita semua juga, para jemaat undangan yang hadir di Gereja GBKP Simpang Selayang dan juga di Gedung Serbaguna Gereja GBKP Simpang Selayang, untuk tetap memakai masker. Dan sekarang, parade calon pendeta berada di Jalan Bunga Cole. Melewati Gereja GBKP Kemenangan Tani. Dan arak-arakan ini juga akan menuju Jalan Setiabudi. Dari Jalan Setiabudi akan menuju Jalan Bunga Rinte dan akan memasuki kawasan Gereja GBKP Simpang Selayang, Medan. Ini adalah arak-arakan parade Pendeta GBKP memasuki Jalan Jamin Ginting, Medan. Dan disambut oleh warga di sekitar Jalan Jamin Ginting. Parade sudah memasuki daerah Simpang Selayang. Berada di daerah Simpang Selayang, parade pendeta yang akan ditangkuhkan pada hari ini. Dan pada saat ini sudah memasuki Jalan Bunga Rinte yang akan memasuki Gereja GBKP Simpang Selayang. Kepada Bapak Ibu, man banta kerina nande bapa turang senina, kita akan kembali menyambut parade pendeta yang sudah memasuki Jalan Bunga Rinte dan akan memasuki Gereja GBKP Simpang Selayang, Medan. Man kam kerina nande bapa turang senina, si sangana kam i darat, Paradeta, Pendeta GBKP enggo memasuki kawasan Jalan Bunga Rinte, Simpang Selayang Medan, dan akan memasuki Gereja GBKP Simpang Selayang. GBKP sudah memasuki tempat, tepatnya di Gereja GBKP Simpang Selayang. Man banta kerina, panitia enggo banci ersikap guna ngalo-ngalo parade i bas gereja enda. Para pendeta yang akan ditangguhkan akan memasuki halaman gereja GBKP Simpang Selayang. Dan akan memasuki gedung serbaguna Gereja GBKP Simpang Selayang. Dan musiknya sudah terdengar. Dan kembali, para pendeta yang akan ditangguhkan sudah sampai di kawasan Gereja GBKP Simpang Selayang, Medan. Selamat datang kami ucapkan kepada pendeta-pendeta yang akan ditangguhkan pada hari ini, dan kepada pendeta-pendeta yang sudah hadir beserta panitia. Kita akan juga memasuki gereja ini untuk mengikuti ibadah penangkuhan 20 pendeta GBKP tahun 2021. Dan setelah ini, para pendeta yang akan ditangguhkan akan dialo-alo, akan disambut oleh panitia dan juga tari pengalo-ngalo dari anak Permata, dan akan juga diarak-arak oleh Pendeta GBKP, Moderamen GB E maka isi ka seksi tamu, e maka ikuti kam kari moderamen. E maka ikuti seksi tamu, e maka kari ikuti si nangkuhken kerina kam si mewakili, si enggo itentuken si nangkuhken. E makana iikuti seksi tamu ka, man bandu seksi tamu enggo kam kari siap sedia, e maka ikuti kari orang tua ras norana ras calon panditanta si enggo terdaftar. E makana man bandu kam kari calon pandita kerinana si tangkuhken, ingan kundulndu kari sebelah kanan. Sebelah kanan begi nderbe bas persikapen, isindu begi si enggo itentuken, begi gelar si enggo itentuken. E makana kam kari moderamen kami, bage pe pandita kami si nangkuhken, enda kam kari sebelah kiri, sebelah kiri barisen bangkunta si muat kita masuk. Bage me ia kerna penjelasen enda. Iaturken seksi tamu kari perkundulndu. Ya, jadi sebagai gambarenna, si tangkuhken sebelah kanan, si nangkuhken kari sebelah kiri. Bage me ia lebe. E makana ikuti orang tua dari belakang, ya, dan kanan kiri di bagian samping gedung. Ya. Ya. E maka man banta kerina, selama kita kari bas, kita kerina make masker, ya. Bage pe orang tua kami kerina. Ya, jadi sitik nari kal jelas kami. Bas penutup kebaktinta kari. Jadi, untuk pemasu-masun, kam kari kerina calon pandita si itangkuhken, kam kari bas podium tedis. Jenari kam kari ngangkat tan guna pemasu-masun nutup kebaktin. Raduken ras moderamen. Kam kari ngatur ke posisinta, e maka kita kari pandita si nangkuhken kerina, asa bancina sope dung kari kebaktin, sok lit perpulungenta belakang enda, siaturken kari waktunta gelah enggo sempat kita ku belakang. E maka deba kita kari darat, kami kari banci siaturken enda, gelah bas kerina kari ingan lit kita pandita ngangkat tan pas penutupen kebaktin. Bage kuakap kari, moderamen? Ya. Tambahi kami sitik kal, si banci bengket ku gereja, e mekapken si banci bengket ku bas gereja, ya. Artina, si tangkuhken, si nangkuhken, bage pe moderamen, man banta kita si tali betta orange ras megara, lebe masuk ku bas. Man bandu kam sentabi kam nora kami, banci aturken kami kenca kari enggo ku bas barisan prosesi. Ya, enda me ya. Si nihamati kami, kam kerina kekelengen kami, kekelengen Tuhan. I bas unsur moderamen, klasis, runggun, kam kerina pendeta ras calon pendeta, orang tua si kelengi kami, bage pe kita kerina si reh i bas rumah pertoton enda bas wari sendah ikataken kami mejuah-juah. Selamat datang i bas ibadah pentahbisan 20 calon pendeta GBKP tahun 2021 i Gereja Runggun GBKP Simpang Selayang. Ialo-alo kami kam kerinana tari persembahan i bas Anak Permata. Enda nde musuh suka, o ari rudang, musuh suka si talu dokang jati pagengku. Nde merdang merdem, merdang merdem i kuta bulu. Enggo ndekah kita la jumpa, turang mesayang, lit dekahna 3 bulan jadi ateku. Lanai bage tererem, la tererem aku pusuhku metedeh. Alo ale si diding, diding turang, enggo me mejuah-juah, o ari turang. Alo ale si gole, gole turang, ola kita sirang. Alo ale si diding, diding, diding turang, enggo me mejuah-juah, o ari turang. Alo ale si gole, gole turang, ola kita sirang. Enda nde arah jakin rudang si mayang dalanna ku Sukajadi, jati pagengku. Enda merurus, enda merurus, deleng tumangger. Enda nde arah jakin turang mesayang dalanna kita jumpa megati, jadi ateku. Enda nde rusur, enda rusuren, berdalan ku Mambur. Alo ale si diding, diding turang, enggo me mejuah-juah, o ari turang. Alo ale si gole, gole turang, ola kita sirang. Alo ale si diding, diding. Tari Pengalo-ngalo memasuki gedung gereja GBKP Simpang Selayang Medan, janah enda iumputi i bas kam kerina seksi tamu, bage pe pendeta si itangkuhken i bas wari si sendah. Selamat datang di rumah Tuhan. selamat datang di Gereja GBKP Simpang Selayang, Medan. Terpuji nama Tuhan, meriah ukurta, sialo-alo kerina serayan Tuhan. I bas wari si sendah, wari badia, i bas Minggu 7 November 2021, i bas acara penangkuhen Pendeta GBKP tahun 2021. I bas segala kekurangen masa pandemi 2021, sikataken bujur man Tuhan, i ja pelaksanaan liturgi pentahbisan enda semaksimal mungkin diusahakan panitia, bage pe kerina unsur pendukung i bas acara enda. Janah ngarap kami, i bas kita kundul pe ngikuti acara enda tetap protokol kesehatan menjadi perhatian utama kita, ras kerina kita wajib memakai masker. Iarapken kami man kam kerina pendeta, adi banci tedis denga kam kita kerina. Man kita kerina si enggo masuk i bas gereja enda, mari tedis kita kerina. Janah man kam nande bapa, orang tua, pendeta si tangkuhken, gelah banci kam kundul i bas inganndu. Man banta kerina si enggo hadir i bas gereja enda, man kam kerina orang tua kami, gelah banci ibuatndu posisindu selaku kam orang tua i bas pendeta si itangkuhken. Man kam kerina orang tua kami, banci kam tedis. Kerina orang tua kami, kerina i bas ingan enda. Gelah tedis kita kerina. Enggo banci kita kundulken kerina. Sikataken bujur man Tuhan, i bas wari enda luar biasa perkeleng ate Tuhan nandangi kita. Bengket kita ku bas ibadah penangguhen calon pendeta GBKP 2021. I tengah-tengah gerejata Runggun GBKP Simpang Selayang, ikataken kami man banta kerina mejuah-juah selamat datang. Sibenaken acara enda, ersikap kita kerina guna bengket ku bas persikapen ibadahta. Pelebe kal ipindo kami alu mehamat man bandu ketua panitia, bage pe BPMR Runggun GBKP Simpang Selayang sebagai tuan rumah. Reh kam ku lebe enda ntisik, berekenndu kata pengalo-ngalo man kerina kita perpulungen si ikut muat bagin i bas kegiatan bas wari sendah enda. Ipersilaken kami alu mehamat. Ya, salom, mejuah-juah man banta kerina. Ya, sinihamati kami kam moderamen, sinihamati kami kam BPMK, sinihamati kami kam kerina pendeta kami, ras pendeta, calon pendeta kami si itangguhken i bas wari si sendah. Pertama lebe, sikataken bujur man Tuhan, perban lias ras keleng atena nge makana banci kita pulung i gereja enda alu acara pentahbisen calon pendetata. I jenda erbelas kami i bas gelar panitia, ngataken bujur man bandu kerina pendeta kami, bage pe ras undangan kami kerina. Janah mindo maaf kami ntah lit kekurangan kami i bas gelar panitia. I jenda erberita kam pagi si mulinalah pagi turikenndu i bas acara pentahbisen enda. Bujur ikataken kami bandu kerina, salam ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Si pemena lebe, sikataken bujur man Tuhan. Erkiteken si gejap lias ras perkuah atena tetap si nemani kegeluhenta. Seh i bas paksa enda, i bas wari Minggu enda, lit kita i bas mejuah-juah. Sinihamati kami kam, moderamen ras kerina unit. Sinihamati kami kam, BPMK. Sinihamati kami kam, pendeta si nangkuhken calon pendetanta i bas wari enda. Sinihamati kami kam, calon pendeta si tangkuhken i bas wari enda. Sinihamati kami kam, orang tua ras keluarga kerina i bas panditanta si tangkuhken i bas wari enda. Bage pe sinihamati kami kam, kerina pandita, nora naras, pertua, diaken, nora naras, ras kerina kita si pulung i bas paksa enda. Bage pe sinihamati kami kam, kerina perpulungen, i japa pe ringan, si banci ngikuti kegiatan enda alu live i bas paksa enda pe. Si pemena lebe, selamat datang ning kami man banta kerina. Ikataken kami bujur man bandu kam moderamen, bage pe BPMK Klasis Medan Namo Rambe, si enggo mereken kepercayaan man banta GBKP Runggun Simpang Selayang selaku tuan rumah ntah i ingan penangkuhen Pandita GBKP tahun 2021 i bas tahun enda. Meriah kel ukur kami ngalo-ngalo jadi tuan rumah i bas penangkuhen Pendeta GBKP tahun 2021 enda. Sebab teh kami, enda sada kegiatan sinodal si banci mungkin pe jarang kari kerina gereja ndatkenca. Enca 32 tahun man bandu kam ketua moderamen kami khusus i bas tanggal 1 Oktober enda ndai genap runggunta enda 32 tahun. Enda denga ndat kami ka jadi tuan rumah guna penangkuhen pandita se-GBKP. E maka meriah kel ukur kami ning kami. Janah i bas paksa enda pe isingetken kami man bandu kam calon pandita kami, selamat i bas penangkuhenndu i bas wari enda, selamat melayani, Dibata si masu-masu kerina pelayanenndu. Bage pe isehken kami, mindo maap kami man banta kerina, i bas kami sebagai tuan rumah pelaksanaan penangkuhen pandita tahun 2021 enda, dem aru kekurangen, sebab bage denga nge ngenca si banci ibahan kami, terlebih i bas masa Covid si genduari, i bas pengalo-ngalo kami kam, i bas penempaten kami ingan kundulndu pe, enda mungkin la bagi ukurndu erkiteken harus ibatasi i bas tatap muka terbatas paksa genduari enda, e denga harus silakoken kita. I bas paksa si e mindo maap kami man banta kerina. Janah pengarapen kami, enda kegiatan si sinodal, si akbar, si cukup penting ras bersejarah pe akap kami. E maka marilah siikuti kari kerina kegiatan enda seh ngelele dung. Ras-ras ka kari kita ndungisa ras mulih. Janah si selanjutna, man bandu kam panitia si enggo ngelatihi kegiatan enda, baik i bas pemenana nari, sumbangen pikiren, waktu, tenaga, finansial ras si debanna kerina, enda enggo idah kami kam cukup semangat. E maka i bas runggun gereja pe ngataken bujur man bandu kam panitia. Si terakhir ning kami man banta kerina perpulungen. Ikataken kami mejuah-juah, selamat wari Minggu, ras Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta. Bujur. Bujur man bandu kam panitia bage pe BPMR Runggun GBKP Simpang Selayang, Tuhan si masu-masu kita kerina. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas ibadah kebaktin pentahbisan calon pendetata ras ibadah Minggu bas wari enda, gundari iserahken kami acara enda man bandu kam seksi ibadah. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari kita bengket ku bas kebaktinta jam erpagi-pagi enda. Perlebe sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 308, siendeken kari bagin si pemena, si kedua ras si keteluken, ibabai song leader. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pepena kerna pelajaren katekisasi. Pelajaren katekisasi i bas minggu enda tanggal 7 November, bage pe tanggal 13 November ras 14 November, enda banci kari sinin bas momo cetakta. Momo berikutna kerna sidang runggun. Momo si pemena sidang Majelis Runggun GBKP Simpang Selayang. Sidang Majelis Runggun iban i bas bulan November enda, i bas wari Minggu 14 November 2021, ingan i gerejanta GBKP Simpang Selayang. Sidang enda ibenaken kenca dung kebaktin si peduaken, ntah pe pukul 10.30 WIB seh sadung. Man banta kerina pendeta ras pertua diaken bage pe emeritus, asa bancina hadir i bas sidang runggun enda. Momo berikutna kerna momo si penembah. Si pertama kerna persembahan persepuluhen untuk bulan November 2021. Enda lit sitik ralat i bas momo cetakta tertulis jenda i bas Minggu 14 Oktober, seharusna enda i bas Minggu tanggal 14 November 2021. Enda silaksanaken i bas jam 6.30 ras jam 9 WIB i bas kebaktinta minggu si reh enda. Momo berikutna kerna momo si peduaken pasu-pasu. Rencana kebaktin pemasu-masun perjabun anak kekelengenta Sri Karina Beru Barus ras anakta Petrus Lukmana Hamonangan, Silalahi, enda ibahan i bas wari Sabtu, 13 November 2021. Ibenaken pukul 10 WIB, ingan i Gereja HKBP Sei Intan Resort Sion, Pecanang, Riau. Berikutna kerna momo ngapul-ngapuli, enda kari banci sinin bas momo cetakta, iban i bas wari Senen, rumah turang seninanta keluarga almarhum Nande Jusia Beru Sembiring. Inganna i Villa Setiabudi Makmur 2, Blok B1. Asa bancina hadir kita i bas ngapul-ngapuli enda. Berikutna kerna penangkuhen calon pendeta GBKP, enda enggo silaksanaken mulai wari sendah, mulai jam 7 ndai kari terus silanjutna terus ngadi-ngadi dung kari silaksanaken. Janari berikutna berikutna kerna pindah reh. Enggo pindah reh senina turangta, anggota GBKP Runggun Jalan STM, Lubuk Pakam. Klasis Lubuk Pakam, e me Frendita Febrin Barus, Bapa, Rifa Kristin Beru Tarigan, Nande. Kekelengenta enda gundari ringan di daerah pelayanan PJJ Sektor Sada, i bas gerejanta Majelis Runggun Simpang Selayang. Momo berikutna kerna undangan rapat. Undangan rapat pembentuken Panitia Natal Umum tahun 2021, Gereja GBKP Simpang Selayang iban i bas wari Kamis, 11 November 2021, ibenaken pukul 20 WIB, ingan i gerejanta GBKP Simpang Selayang. Janah man bandu panitia, asa bancina gelah khususna PJJ sektor 9, sektor 10 ras sektor 14. Ras kerina kita pertua diaken asa bancina hadir i bas rapat enda. Sibarenda momo banta, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Senina ras turang, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli, jenari iberena kita gegeh ras kepentaren guna njagai dirinta alu mehuli, subuk kesehaten kula bage pe pertendinta. Sebab i bas kula ras tendi si sehat, reh kuhna gegehta i bas ndalanken si ngena ate Dibata i bas geluhta. Dage arah kebaktinta sekalenda, ate Dibata mpersingeti kita, dingen mereken kepentaren man banta, gelah reh sikapna kita njagai kegeluhenta. Sanga kita ngalo-ngalo serayan Tuhan bengket ku mimbar, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 422, bagin 2 ras 3, ibabai song leader. Asa Kristen jah pagi ia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nangtangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Dage mari kita kerina, lalap-lalap muji gelarNa. Ia si ndarami kita, si mabai kita ku surga. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli. I bas gelar Jesus Kristus, si erkuasa mpepalem kula ras tendi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren man bandu guna njagai kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Jenari nina Tuhan, "Ulihi ka tamaken tanndu ku bas tenten bajundu." Ibahan Musa bage, janah sekali enda, kenca ipedaratna, enggo sehat mulihken tanna ndai bali ras dagingna si deban. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 422. Kam kap si tetap nemani kegeluhen i bas kerina keadun ate. Kupuji me Kam, Dibata ulu dame. Ajar aku ermengkak ate i bas kegeluhen jine. Petetap min ukurku e, o Dibatangku, nggeluh i teruh perkuahNdu. Kupuji me Kam sabap perbahanenNdu, si enggo mereken kemenangen, gelah kami la beraten. Perpulungen, banci kam kundul mulihi. Pujin kerna perbahanen Dibata. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, kalak si katawari pe ngelakoken si benar. Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut, erbahanca daging kertang tading tulan. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 201. Ras kata ipujina gelarNdu. Kinilang asupen manusia njagai diri. Tuhan kap si empuna geluhta. IaturkenNa kerina si mehuli man gunanta. Adi situlihken ku bas kegeluhenta sedekah enda, kuga nge ketutusenta i bas njagai kiniulin si enggo ibereken Dibata i bas dirinta? Mari sirenungken i bas paksa teneng. Kuga nge enggo sibahan makeken gegeh ras kesehatenta sedekah enda? Mari ka sirenungken i bas paksa teneng. Kuga nge perbahanenta nandangi dirinta i bas njaga kesehatenta sedekah enda? Mari sipindo gegeh man Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 436. Sapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap cingkangku. Mari ras kita tedis asa bancina. Mari sidengkehken padan Dibata kerna penemani geluh manusia. Turang dingen senina, adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemiNa dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita i bas perbahanenta si la payo. Nina Tuhan, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Sipuji Tuhan si enggo pegegehi kita alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 341. Tuhan, i jenda kami, kerina anakNdu, ersada arih i bas GBKP gerejaNdu, ersada, ersaksi, bage pe ras ngelai, ncidahken kiniteken kami. Gundari, pulung kerina serayan Tuhan. Itotoken kami ia tetap njagai persadan, ngukuri, ngarihken perdalan gerejaNdu, ngasup ia naksiken keleng ateNdu. Oh Tuhan, sampati ia, sampati ia, oh Tuhan, sampati serayanNdu, ngukuri sura-suraNdu. Melala pergumulen, halangan, rintangan, hambatan menghadang. Tapi tek kami, Bapa, ngasup anak-anakNdu. Sebab Kam teman rasa lalap. Kam kap temanku rasa lalap i bas kegeluhenku i doni. La kap lit si deban dingen bali bage kami bas pertibi. Enggo kukecapken ate kelengNdu i bas kerina kiniseranku pe, i bas kesenangenku ndube. Amin gia mbue-mbue salahku ras lepak lalap rusur perlangkahku, tapi pusuh ras tadingku. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, erpalasken Masmur 62 ayat 1 seh 13, mari sioge secara antiponal, e me antara perpulungen si dilaki ras perpulungen si diberu, alu peganci-ganci, si benai arah perpulungen si dilaki, mari sioge ayat si pemena, dua, dua, telu, sioge. Masmur Daud. Ia ngenca si ngkawali dingen si ngkelini aku. Ia penampatku, la ndigan pe aku talu. Atendu ndabuhken aku saja ngenca i bas inganku si meganjang nari. Ngena atendu kata la tuhu, i bas biber ngenca kam masu-masu, tapi i bas ukur kam numpahi. Ia ngenca si ngkawali aku dingen ngkelini aku. Ia penampatku, la ndigan pe aku talu. O bangsangku, ernalemlah man Dibata katawari pe. Turiken isi pusuhndu man baNa, sabap Ia kap inganta cicio. Ola arapken ulih kejahaten dingen keuntungen i bas barang rampasen. Aminna pe ertambah-tambah kebayaken, ola leket ukurndu ku je. Dingen keleng atena tetap rasa lalap. Kam, o Tuhan, mereken upah man tep-tep kalak rikutken perbahanenna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mejuah-juah, puji Tuhan. Kami, teman-teman si enggo pensiun, nehken selamat kam itangkuhken i bas wari enda, Minggu 7 November 2021, gerejanta GBKP Simpang Selayang enda. Selamat melayani Tuhan, sebab mbelang man berani, tapi kurang denga si ranisa pe. Tanda meriah ukur kami, kami teman-temanndu pensiun GBKP, nehken persembahan puji-pujin man Tuhan, si pembarken Berita Si Meriah. Salam sehat ras mejuah-juah kita kerina, dame i hati. I bas gelar teman-teman pensiun GBKP, Pendeta Longge Karo Sekali. Bujur. Si pembarken Berita Si Meriah, si tertabang banci pulau, si pentang jadi erpengidah, rakat langit ersembah, rakat langit ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Si pembarken Berita Si Meriah, Dibatanta si perkuah, iberena kita dalan pulah, man baNalah ersembah, man baNalah ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Si pembarken Berita Si Meriah, lit kenabi ulina. Geluh rasa lalap baginta, tetap pujiken Ia, tetap pujiken Ia. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Seh mesana kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, wari enda keriahen man kami, tambah serayanNdu jadi temanNdu erdahin i bas GBKP si malem enda. Kami pe Tuhan malem kal ate kami, e maka ras-ras kami pulung i bas ingan enda rikut kerina pe perpulungenNdu i belang-belang kuta, perpulungen GBKP mungkin melalui media online. gelah bas kesempaten enda jadi gegeh kami ras-ras, gelah jadi semangat man kami ras-ras acara penangkun enda. Arapken kami, Tuhan, pelimbarui Kam tetap perukuren pusuh ukur kami alu kata si rehna i bas Kam nari, gelah kebaktin kami enda jadi momen si tetap nempati kami, ngendesken diri kami alu tutus setia asa gegeh ukur kami ngelaken keleng ate Tuhan man jelma si nterem. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, sebab sikap kami anak-anakNdu ndekahkenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Ya, aku meriah kal ukurku, aku pe enda kang khotbah sulungku. Enda pertama penangkuhen. Biasana khotbah sulung la banci gedang. Apalagi waktuta tading 1 jam 10 menit. I je kari penangkuhen, i je ka khotbah sulung, i je kerina. E maka erbagi kita, jan dek kundai. Ya, tersetengah ita, ter 10 menit. Gelah tah duka kari ngatur waktu. Aku pe kupekeri kal 10 menit enda. Renungenta ibuat i bas kitab Roma bindu 14 ayat 13 seh 23. Bagenda kata Tuhan. Ula bahan kitik ukur temanndu si sada kiniteken. Dage, ulanai kita sisalah-salahen pekepa, tapi tetapkenlah i bas ukurndu maka ula ibahanndu guling ntah kitik ukur temanndu si sada kiniteken. Sue ras si iajarken Tuhan Jesus, "Kueteh dingen tek aku maka labo lit pangan si biak man pantangenken, tapi adi lit kalak erpengakap maka lit deba-deba pangan si man pantangenken, pantangkennalah e." Adi menak ate seninandu ibahanndu erdandanken panganndu, perbahanenndu e lanai erbalasken kekelengenna. Ula pelepas kai pe si panndu meneken temanndu si sada kiniteken. Ingetlah maka Kristus enggo mate guna ia. Ula pelepas kai pe si iakapndu mehuli icap kalak la mehuli. Sebab i bas Kinirajan Dibata aturen kerna pangan ras inemen labo penting. Si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate ras keriahen si bereken Kesah Si Badia. Kalak si bage perbahanenna selaku si erdahin Kristus ngena ate Dibata dingen iergaken manusia pe. E maka sidaramilah kai si erbanca maka kalak tetap nggeluh alu dame, bage pe si peteguh kinitekenta pekepa. Ula erdandanken pangan icedakenndu pendahin Dibata. Kerina pangan banci ipan, tapi salah me kam adi erdandanken kai si panndu e kalak si deban guling. Ulin kam man daging ntah minem anggur, ntah ngaloken kai si debanna adi erbahanca temanndu si sada kiniteken mongga. Adi tek kam maka kerina pangan banci pan, lakokenlah e guna dirindu jine i lebe-lebe Dibata. Malem ate kalak si pusuh peratenna la nalahken ia i bas ndalanken kai si iakapna mehuli, tapi kalak si sangsi enggo ersalah iakapna bana adi ipanna, sebab e la turah i bas kiniteken nari. Kerina si ibahan kalak si la turah i bas kiniteken nari, dosa ka. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, aku ngapresiasi panitia lebe Runggun Simpang Selayang. Luar biasa kami dah kami, kuakap erbinai nari tah piga wari gia la tampil udan, la tampil las. Kuakap reme-reme udan e kam erbinai nari. Ku jenda min ate kami erbinai kerina, tapi erkiteken lit ka orang tua panditata idilo Dibata, terpaksa kami erbagi perdalan. Selamat ulang tahun lebe man Runggun Simpang Selayang, 32 tahun bas tanggal 1 Oktober ndai. Mejuah-juah bandu panitia ya. Mejuah-juah pe man bandu kerina, aturna jakin teman-temanta ndai, kerina ndai si maba kami naik beca ndai, keliling-keliling. Secara khusus man si maba aku ndai, bengkilaku Damanik mergana. Bapa Juli beru Damanik Bulang Dela. Anakna pe diaken ka i Sinaman, ya, luar biasa bapakna narik beca, anakna serayan Tuhan. Jadi aku ndai ibaba-baba orang tua serayan Tuhan. kuidah perpulungen landek-landek tepi dalan, Saitun dua kalak, megedang kel ateku nggeluh. Jarang kang kuidah kalak landek kina mentas pandita. Andai tambar kelah ndai. Turah ukurku pe, Pak, aku pe pagi tah kuban ka kai-kai man kalak gelah gedang kel ukurna mentas ateku. Cepak jadi aman pe ndai dulurkenna ka bunga tengah dalan. Menak ka ateku. Ih, bapangku enda kal ertiba tengah dalan. Piah turah ka sura-surangku. Kai ka ndia pagi kuban gelah gedang kel ukur kalak e ateku bege-bege. Enda datakku refleksi wari enda, mirip-mirip ku ras khotbah Paulus enda ndai. Kai maka gedang umur kalak e bagelah ban aku, bage kanca ndai isina. Si pegendak-gendak umur lo padah, nge. Secara khusus ndai kuidah bujur man bandu panitia, bandu ndai kami naik beca. Aku kucatat-catat ndai kade ba kulewati, nake. Maka man bandu agingku 20-na, si kucatat-catat ndai naik beca kita enda simbol merakyat. Icidah-cidahken panitia enda ndai dalan gedang-gedang pasar e. Lit ndai jah simpang telu, ingan kalak nongkrong, ertima, tukang beca, nimai-nimai dat nakan, dua sewah lah gia ngadi ciger. Ah, nge kuakap bahan khotbah e, lo sibaca kita enda. Jumpa ndai kita dua pajak. Pajak. Ingan kalak erbintuas pagi-pagi seh ben. Hasilna erbintuas ah ndai maka persembahken ka ku gereja. Lit ka ndai perumahan-perumahan kuidah mulai agak mewah sampai kumuh-kumuh keliling-keliling ndai kita. Lit ka deba rumah nda langa kadung pe. Jumpa ka ndai kita perpanggang. Lit ka ndai silewati tah teluah perpanggang. Lit ka ndai tukang okup, tukang alun. Jumpa ka kita rumah sakit umum. Jumpa ka kita dua jambur. Jumpa ka kita perbinaga gedang-gedang dalan. Supir motor pe ndai tatap-tatapna kita. Deba bangga ka ia, deba langlang akapna. Adon kuakap kalak enda ngelanglangi dahinku tena. Lit ka ndai kita jumpa BPR Pijar Podi, lit ka tukang kusuk ras si debanna. Aromana pe ndai gedang dalan macam-macam. Lit murai aroma melim, seh ka aroma bau tasak telu tengah dalin e, bau mangir pe ndai lit. Dalan mulai becek sampe aspal beton lit, tanah kendit ras erlubang lit. Aku ndai si kutangkap bagenda. Em pagi kerina perpulungenta maka kam raun-raunken panitia enda ndai. Ah, ndai pagi man keleng-kelengenta. Aku bage-bage nca ndai penangkap aku nce. Orang yang pencarina sederhana me ndai mbaba-mbaba kita naik beca. Poto-poto ka ndai kita, melala ka ndai gayanta. Man banta naik ratingta, mbera-mbera man si mbaba kita ndai pe terakap kita pagi jadi pasu-pasu. Si jadi pesan kuidah bas wari enda, tugas si ikataken Paulus man banta, baiklah setiap orang membawa kesehatan. Maba kejuah-juahen man jelma si deban. Dua kata kunci si kuakap si penting si tangkap bas bahan khotbahta adalah bagaimana kita menjadi pribadi yang membawa kesejahteraan. Bagah ndai maka ndu buena sekali jelma man tangkelenta. Satu pekerjaan yang sangat berat. Maba kejuah-juahen kapndu kita man joni enda, dirinta pe mon la terjaga kita. Uga kita jadi sumber penataan kehidupan man doni enda, dirinta pe agak sulit siakap natasa. Mon ngenen banta pe siakap ngeri nge. E kap maka melala kal gayanta ras tah kai deba si bahani nambur-nambur birawanta. Adi secara ilmu jiwa dahndu kalak si mbuesa gayana ban biarna melala biar-biarna nge megikin, melala man tamburenna. Dirinta pe man tambur-tamburen denga. Tapi harus kita jadi garam dan terang dunia bagi orang lain. Maba kesehatan ras maba kesangapen. Paulus berkata, agak melala PR-ta, ula kal kam jadi batu sandungan man kalak si deban. Cukup repot ka pe, tah piga deba jelma doni enda banci guling erkiteken sudut pandangta berbeda. Melala kal jelma doni enda la seri ras kita carana rukur. Banci jadi bas si la siarap e pe banci ia jurembat ras si debanna. Kata batu sandungan si ipake Paulus i jenda lit macam-macam pengertinna. Sebab enda itulis pada zaman Roma. Zaman Roma enda enggo mulai kata batu sandungan enda terkait ku bas pemerintahan, ku bas politik, ku bas perburu, bage pe ku bas kalak perlajang. Kata batu sandungan banci saja erkiteken lit batu si erbanca jelma banci guling bas dalan pinter atau bas dalan geduk, apalagi bas masa-masa Paulus enda nulisken surat enda, kalak erdalan i padang gurun melalui deleng-deleng. La kin pe tanahna la rata, mesukah kal jelma jurembat je, apalagi si tama ka je memang dalan kalak guling. Peduaken, istilah batu sandungan si ipake Paulus enda pe man para tokoh-tokoh politisi si megati kal sisiding-sidingen i negara Roma. Kalak si biasana hidup di situ, itangkap Paulus sada pesan, adi e kal jadi tangkel-tangkelta, reh beluhna kita nidingi. Tapi kalaupun kita terampil nidingi, baiklah jangan pakai itu supaya kawanmu tidak terjatuh. Bage kira-kira. Enda pe ibereken ka man peniding-niding si la erhubungen ras dunia-dunia politisi. Tapi ikerangen semacam alat untuk menangkap hewan si la tandaina ragum, si la tandaina siding. Biasana peniding-niding enda uga mengkelabui hewan, tah rusa, tah kai bage, gelah la teksa. Itulah dibuat gelah kal banci kari leket nahena i je. Nina Paulus, "Jangan lakukan hal yang sama man temanndu si deban. Sebab banci kari ia guling, padahal Kristus enggo mate guna ia." Batu sandungan berikutna si isebut Paulus adalah makanan dan minuman. Si biak tahan dagingta, tapi temanta banci la tahan pe la man pegegehen. Si biak ngasup kita mabasa, temanta la ngasup pe man pertimbangenken. Luar biasa kuidah Paulus enda. Jadi Paulus itu, apa ya, sebenarnya, tempa-tempa kalak si man kelengen i jenda, tapi Paulus melihat itu sebagai potensi peluang untuk latihan pertendin. Karena semakin banyak kita mencoba untuk menyadari erbage kerina perpulungen ku enda ula kal ia bene ateta, di situlah kita ter-upgrade. Dungna sieteh kari ngerana ku joh, sieteh ercakap ku jenda, sieteh ncibalken ranan ku joh. Begitulah kira-kira ya. E maka reh buena perpulungenta erbage, sangap kita pandita enda, sebab terpaksa kita belajar. Bage. Tandung kai maka melala perpulungen GBKP enda lambat berkembang, sebab la terpaksa ia erlajar. Kami panditandu, dandu kami pe tokohi kami kam perpulungen e awal-awal kami tangkuhken e. Aku lebe medateng kam kutokohi. Tak kuturiken ya, bongkar kartu saja. Vikaris barenda aku dilaku mantap khotbah, la dilo kalak maba Natal. Terasa aku mantap khotbah, dila mantap, la dat man. Roster Natal, roster Paskah ma lit. Terpaksa aku mantap khotbah gelah lako jape. Si persoalen, kueteh nge si kukhotbahken e la terdalanken aku. Mejilesa khotbah. Sieteh nge. Kuakap kam kerina pe si jenda bage nge, jilen nge cakapta sependalankenta. Ratang kita. Dila bage la man. E maka erbebe nge aku, kudahi barenda dosenku, ngadilah aku jadi pandita, pa lo terdalanken aku si khotbahken kue ningku, kudahi dosenku, Pak Doktor Mika Damanik. Gua maka bage nindu aku nina. Ku perjuma-juma terpaksa aku erlajar pa khotbah aku tentang juma. La kueteh juma e pa. Kutiga terpaksa ka aku khotbah man pertiga-tiga, labo kuangka dunia tiga enda, tapi dila aku bage khotbah, la ka lako pa ningku. Ku birokrat terpaksa ka aku seolah-olah jago ngerana birokrasi, teori-teori efisiensi ras leadership tah kai deba, gelah tempa lako kal aku man birokrat. Lo kueteh e. Ngerana kami enda ku man Moria kerna dunia Moria tentang tipologi karakter, lo kuangka e. Terpaksa kuban-ban. Sebab motu la banci teridah longor terpaksa tamburi nina ka deba kalak pentar. Bage-bage mpaksaken barenda vikaris ndai. Tertekan kal jiwaku sebab si kueteh si kudalanken e ndauhsa arah si kukhotbahken e. Aku la kueteh kam enggo pede kam kerina si cakapkenndu enggo me dalankenndu tah lang. Adi aku, kutokohi nge perpulungen e awalna. Si latihna ka kal kuakap terasa ka kukhotbahken kita harus jadi Mamre si melias metami ningku. Ngilas kang teku beru Ginting e sekali-sekalin. Ngasuplah ita ngaloken teman uga litna ningku. Gara kang pusuhku telor lalap tasakken beru Ginting ah tangtang erjabu. Ngena kal gia ate di telor lalap dahndu barehen kang kita. Naik ka menda tensita ras kental menda darehta. Mekubuali nge kam e maksudku. Tapi reh nina dosenku bagenda. Eteh Dibata kita la ngasup nakku nina. Bas la ngasup teme, gelah tehndu pagi kam aloken Dibata uga litna. Gelah kam pe pagi terbeluh ngaloken kalak e, bagi Tuhan ngaloken kam si kurang-kurang beresena nina. Bagem kita, anakku, 20-na kam. Eteh kami dung kari kam tangkuhken e khotbah e pe luar biasa kari getsorna. Tangtang ertoto e pe kari ngering kari pengelipatndu tan e. Tangtang ne bacing kari hunjuk gigi kita bagi pemain karate baru tamat. Macam-macam. Adi aku kusadari kal melala kurangku. Tapi dungna kunen ka, ih, bagi pengaloken Tuhan diriku enda me tugasku ngaloken kalak si deban. La ilukai Tuhan kita bas kurangta e. Dan itulah PR kita saat ini. La ka kita ilukai Tuhan bas kurangta e. E maka dungna aku menangkap pesan Paulus. Ternyata alu erbage-bage pesan Paulus enda, isina labo gelah jemaat saja ngenca sipikirken ras siselamatken, tapi dengan cara kita memahami banyaknya perpulungen kita si beragam enda, kita nge ate Tuhan lebe i-update-na. Perjumpanta berngi hari Jumat ndai. E kuakap cakap tari, demografi GBKP. Sekitar kurang dari 2% jemaat GBKP itu adalah generasi pendiri. Umur 72 ku datas. Umur 72 enda, ia memajekken GBKP enda alu kesah, alu tendi, alu keringat, alu toto ku kerang-kerangen. Generasi pendiri me enda. Builders generation nina. Generasi pendiri enda, adi gundari kal, tah lanai bo piga sidah pe bas ruangenta enda 71 ku datas. Generasi sada enda biasana enggo lanai terikut-ikutna kita si nguda enda. E maka adi erlumba ningen ku lebe, enggo banci ia tading ras kempu, e maka satu-satunya yang bisa dia kunjungi adalah memori masa lalu. E maka labo mamang ateta, janah sitik pe la lit lepakna, orang tuata di atas 70 tahun, memang cerita, nai dahndu nakku nina. Adi ku lebe lanai aje, enggo tading. Ku pudilah, sebab e memori yang satu-satunya bisa dikunjungi. Sitik pe la lit lepakna, man banta kerina generasi muda, sitik pe la lit lepakna. Langkai turikenna adi lanai tehsa. Me bas si itehna lah gia ia mejuah-juah ras bahagia, di situ pandita dibutuhkan kemampuan mendengar orang tua. E maka generasi baby boomers. Generasi baby boomers enda mereka-mereka yang pensiun-pensiun awal bage, di ujung-ujung karier, nandang-nandangi menuju pendiri ndai. Kalak si bagenda safety zone ka kin dahinna, ola ka tambahi kal dahin. Cukup menda latih berjuang mulai muda sampai tua, adi enggo pensiun enggo me banci aman-aman saja. E kap maka adi enggo baby boomers enda ciri-cirina, asa kai nge enda deposito kusimpan gelah ola kal mesera nukur beras. Asa kai nge enda kuban galang rumah gelah ola latih napuisa. Ja nge enda tukur tapak juma gelah ola ndauhsa man dahin bage-bage. Si penting aman bage lah, itu baby boomers. Jumlahna ya sekitar 6-7% lah bas GBKP. 11%. E maka masuk generasi X, bagi-bagi aku enda. Generasi X e generasi apa ya? Nguda ka kal pe lang, metua pe lang. Masih pengen berkarier. Merhat denga jadi ketua klasis lah, jadi moderamen, jadi bupati. Maka generasi kami enda generasi penjulung. Kai pe terobosna. E maka generasi bagi kami banci banna Mater 4 Saitun. Ntah pertua emeritus. Enggo metuasa kami, Paula ne kam ngerana i je, nina, em bagi-bagi generasiku enda. Maka aku pe linga, piga-piga pendeta senior, anak ah metuda, nina. Oke, generasi bagi kita enda umur-umur apa ya? Umur-umur 47 ku langa dem 60 lah. Njulungi kin dahinna. Oke, maka Ja pe pagi idahndu pandita pertua diaken bagi-bagi bayat enda umur-umur 37 ku das, rubating lap ras BP Runggun ras senior bage. Engkai dia pengen sesuatu yang bersifat karier bage. Kami pe bage, bae-bae kami pandita enda, maka kami pe umur-umur kami ya sijulungen nge. Sijulungen. Macam-macam. Kam pe duganku bage kang bas Runggun. E maka teruhen kami e, anak tenda ka. Ini generasi X, Y. Enda la ka ia sor seragam. Gua kin ngelaini bage tena, maka bukna pe lit deba Pangkas 201. Buk Kulikap, buk Imbo, bage. Pangkas Chow Yun-fat, Pangkas bintang film Korea, mbulu mate pe dibaci kiri kanan ola stereo, si penting ula seri. E maka kalak enda pet nge enda ngobah-ngobah tata gereja. Bentuk-bentuk pelantiken pe banci banna sambar-sambar. Bentuk-bentuk penangkuhen pe banci banna sambar-sambar. Joh, kari suruhna ka vokal grup si man lantiken e, jenda suruhna ka agak merangkak, jenda suruhna ka landek. Perdiatekenndu ndai bas pintu nah, mepatam-patam ndai nakta. Adi je pendeta A. Ginting Suka, enggo katakenna la kudus e. Kenapa? Karena pendeta A. Ginting Suka itu pendiri. Enda generasi Y, la ia sor seri. E maka kita pe moderamen, adi la siangka anak tenda nandangi kita pe liturgiken kang tere kalak enda. Engkai, ia gua kin ngelaini bage nge ia sora. Enda ndumin kari, potongan bukna pe lit ka, deba layam buntut monyet. Lit deba si ntelap arah lebe agak samping. Lit deba tengah. Lit ka deba mambir-ambir ke arah duru. Lit ka deba erbunga-bunga arah belakang. Itulah generasi e, gua ban. Labo silap Dibata petubuh kalak enda ku doni enda. Sengajaken Tuhan lit bagah anakta, gua me kak nduban. E maka kam pe perpulungen, terbeluh ka kam. Ula kari bagi pandita sadah ateku ngena nindu. Macam-macam gundari panditata. Atendu la ngena, ate Dibata ngena. E kak maka bere Dibata ia tubuh ras tangkuhken. Perpulungen enda kang gundari milih-milihi. Dibata pe sor, kam ka la sor, kalak pe dalanndu la sor, pandita GBKP enda. E kak maka si la sor e nge dungna sakit, bage Yesus sor ia. E kak maka Yesus nggeluh sehat-sehat asa gundari. E maka lit ka teruhen kalak enda generasi Z. Enggo erhandphone-handphone kalak dahinna. Bantalna pe laptop. Sabunna pe handphone. Dompetna pe handphone, bage. Handphone kerina. Lanai ia beluh bagi kita enda. Minter ndai kuinget baba panitia kita keliling-keliling ndai aku. Bagem beragamna perpulungenta man kelengen. Terbeluh kam pagi ncibalken bana. Generasi Y pe kam naku, ingetlah pagi generasi pendiri enda. Generasi baby boomers enda. Generasi pemberontak bagi kami enda. Reh ka bagi kam generasi yang tak seragam. Dahin pandita, bagaimana semua ini kita rangkum jadi perpulungen ni Tuhan. La banci sikataken aku bagi diku kin ninta. Jadi tambarlah kam pagi man jelma si nterem e. Enda me arapen kami, teman-temanndu, orang tuandu si enggo arah lebe, tangkuhken. Janah e ka pe arapen kami man bandu perpulungen, erbage-bage jematta GBKP enda. Enggo masana kita lebih bijak dan lebih dewasa menerima perbedaan, timbang bagi kita ateta kerina jelma. Sebab ngenen banta pe labo ita sor sakel. Tek aku, bicara putar video geluh tadahndu ngenen banta pe birawanen nge kita enda. Salah sada maka hebat kal pedenta kerina pandita pertua diaken enda, ban matar tah lat-latta sajang. Lang sada pe lo beres sakali. Tamburi Dibata kurangta, beluh-beluh ka Tuhan namburi kita, bage lang kita enda pe ngeri nge. Bicara pengata-ngata Yesus e dahndu retap nge kerina, kalak e pe lo pang rende ia e. Bicara katan Tuhan lepakndu, ku rumah pe kam lanai pang aina. Pertua diaken e pe dikataken Dibata kerna lepakna dahndu, melala jabundu rayung mulih kebaktin enda. Untung kal kataken Tuhan lepakta. Hebat Tuhanndu, tamburina salah lepakta. Enggo adi Dibatanta pe bage, ma orat nang kita pe bage. Erlajar kita bukan menerima bahwa yang salah itu salah, bukan. Bukan nggo-nggoken si la benar enda, labo. Terbeluh kam cibalken bana. Bas si la pas e, tambar-tambari. E kap maka nina ndai Paulus, keren kal enda. Mungkin saja man bandu oke, tapi man temanndu e la oke. Bage. Mungkin saja bandu la pantangen, tapi man temanndu e pantangen. Ula. cedai temanndu. Ada satu pesan yang luar biasa. Aku pe rukur kak dungna aku, tah lit nge si kuakap cocok man temanku e la cocok teku, dahndu melawan sakap bage rukur mege kin. Ntah lit nge enda si kuakap pas, tapi man temanku enda la pas teku, melawan sakap bage rukur, tapi ketimbang bage pe lang. Ma sicuba-cubaken kari. Bagian pendungi, tentu melala pagi apa tantangenta selaku serayan Tuhan. Salah sada si itawarken ndai oleh Kitab Mazmur nina bagenda, "Tupung jumpa kam kari persoalan si la bagi ukur." Adi nina Daud, "Tenanglah, hai jiwaku, kutimai Tuhan, penambatku." Enda menjadi salah satu alternatif yang sangat keren, dilatih pagi siakap, rem lebe dirita enda. Ola minter empetken. Siapa tahu ada sesuatu yang jauh lebih besar yang sebenarnya perlu kita tunggu, kita tanya pada Tuhan, ketimbang segera kita bereaksi secara personal. E maka Daud, padahal ia seorang raja, dia seorang yang luar biasa, hartanya hebat, tenterana melala, antek-antekna 1 juta. Tapi ketika Daud bermasalah reh nina, "Kutimai Tuhan, tenanglah tendingku." Padahal banci pakena powerna. Kadang-kadang kami temanndu enda pe banci kangkak tergoda, terganggu ka kami ngenen kami, anak enda pikaris denga pe ngelawani ate. Banci ka rempet tergoda power e. Tapi reh nina Mazmur, "Ula. Bas dorak e pe ula. Jaga dirindu." Jadi enda kesimpulanna, adi tama ku dunia kesehatan, ternyata erlumba jaga diri kepe. Bukan jaga orang lain. I doni enda seh buena jelma ersura-sura pekena negara, tapi sitik kal si ersura-sura pekena diri. Seh buena jelma ersura-sura pekena kalak si deban, tapi sitik kal upaya untuk pekena diri. Ngerombak sipat kalak merincuh kita, tapi ngerombak sipatta sitik kal mon-mon waktuta. Paulus berkata dalam beberapa buku tafsir nina, teks si tulisken Paulus man kalak Roma enda, ban eteh Paulus nge enda keras-keras kalak Roma enda, e maka ide yang paling ditawarkan pertama oleh Paulus adalah, carilah waktu, jaga dirindu, evaluasi diri kita berdasarkan suara hati dan nurani. Pas bagi kata Daud, ngontrol negara enda rumit. Kalaupun aku punya power sebagai seorang raja, tapi yang jauh lebih baik, berdiamlah di bawah kaki Tuhan. Siapa tahu yang mau diperbaiki bukan di luar sana, tapi jangan-jangan yang mau diperbaiki pertama adalah ada dalam diriku. E maka kutimai Tuhan, penampatku i bas ketenangen ras diam. Aku la kueteh kai man usulenken man bandu, nakku. Kutatap kam piga-piga wari kita ras, meditasi pe kam oke, karismatik pe oke kang, kalem pe kam oke, ranjak-ranjak gerupuh pe oke kang. Siapa yang cocok man anakku enda teku? Ras kami piga-piga wari kandu i sentrum ras RC, mulai disko lambada pe tehsa, sampe mehamat kelima serangkai pe tehsa. Kebaktin meditasi pe angkana, sampe ibadah penyembuhan pe angkana anakndu enda kerina. Maka man bandu perpulungen, sangapndu me generasi yang muncul pada tahun 2021, anakta enda erkai pe banci. Tapi ula ka kam sengget, anakta enda generasi penjulung ka nge, banci ka pagi mamang-mamang tendu ia reh. E maka ketimbang arah ja pe kita erdosa, reh nina ndai Paulus, ula kita sisalah-salahen. Ketimbang arah ja pe kari nembah ateta la bagi diku, la bagi diku, la kusor sada, la kusor sada enda, tambar si bere Paulus wari enda pertama, ula kita sisalah-salah. Kai dage adi la sisalah-salahen? Terakhir, nina Paulus, upayaken gelah mejuah-juah temanndu arah kam. Adi bage, rikutken ras Minggu Kesehatan, kita kap tambar e. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu. Mekuah atendu Tuhan bas minggu enda. Bereken kal kami tetap kepentaren, tegu-tegu kami bas dalanNdu, o Tuhan. Sampati kami gelah arah diri kami reh buena jelma mejuah-juah. Amin gia zaman enda memiliki berbagai generasi yang unik-unik, si perangkat berpikirna ngelaini, sura-surana berbeda, target-target pencapaianna beragam, pantang-pantangen tawar kami pe la bali. Agak rumit zaman enda untuk dipahami, tapi tek kami, Tuhan, 20 taruhkenNdu pandita kami si mbaru, tambah kami, orang tuana, kaka abangna, akan menjadi sahabat mereka dalam mencoba saling memahami dan saling menerima di dalam berbagai perbedaan. Sampati kami, Tuhan, gelah kinierbagen kami e mulai wari enda salih jadi kebayaken kami, bukan jadi sumber ancaman atau kekhawatiran bagi setiap generasi. Tek kami, Tuhan, maka kerina enda jadi. Lit je sura-sura Tuhan, gelah bayak kami i bas pengertin, bayak kami i bas cara ncibalken keleng ate man jelma si nterem. Enda me pertoton ras pengarapen kami, Tuhan. Jadilah sura-suraNdu man kami, sebab reh kami erpengendes bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Si nanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kita kerina kundul. Sepasana kita ngendesken persembahenta. Dibata enggo jagai kegeluhenta dingen mereken kepentaren man banta gelah ngasup kita njagai geluhta. E maka genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man baNa. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me harusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Bas kita nehken persembahenta kari, kam si lorong depan lebe. Jadi arenda kari ras sekum lebe ndar, e maka kam kari reh, bagem terus ku belakang, e maka seh kari belakang, e maka kam si arah pinggir dingding, belakang nari kam kari ku lebe. Bas kita nehken persembahenta arah samping kam ndar, e maka balik kam kari arah tengah, arah tukang syuting. Mari sipuji Tuhan bas kita nehken persembahenta, ende-endenta 302. Inget pekuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endesken aku rata man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endesken lagu rata man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteruh ka pe ukurta. Alu bage sidat sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endesken lagu rata man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dalan kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endesken lagu rata man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, bas kesempaten si ibereken Kam man kami, nehken persembahen pengataken bujur kami, tanda kami ngakui maka kerina si lit bas kami pemereNdu kap, bage pe tanda pengakun kami, maka si iberekenNdu bas kami e, ipakeken kami me guna mpermuliaken Kam, sebab arah persembahen si iendesken kami paksa enda, secara khusus gerejaNdu makekenca, bage pe si tading bas kami, i bas kami ngaturken pemakenna pe. Endesken kami geluh kami man baNdu, Bapa, pasu-pasu kami kerina, geluh kami pribadi lepas pribadi, rikut seisi jabu kami. Bage pe persadan kami perpulungenNdu, belang-belang gereja GBKP. Maka arah kerina program-program pelayanan si lit, runggun klasis secara sinode, tetap mpermuliaken gelarNdu si badia. Ertoto kami bandu pe, rikutken momo si enggo sehken man kami, kerna rencana ras dahin tengah-tengah runggun Simpang Seleng enda. Tuhan kap njujuri, Tuhan masu-masusa, maka bas waktuna enda kerina banci ilakoken alu mehuli. Bage pe Tuhan, dung pertoton siapat enda, ilakoken me penangkuhen 20 kalak calon pandita si ibabai Moderamen GBKP, enda pe Tuhan masu-masusa, maka banci kerina erdalan alu mehuli, bage pe kerina rangkaian acara kami, dung kari kebaktin enda endesken kami bandu, Kam ngajari kami kerina gelah banci ratur sikap mehuli perdalanenna. Pasu-pasundu pe kerina panitia si ngelatihi dahin enda, rikut anak-anakndu si enggo ndukungsa, gelah dahin si enggo lakoken enda nambahi keriahen, pegegeh kiniteken, bage pe reh ngasupna kami arah si tetap mpermuliaken gelarNdu si badia. O Bapa si Mada Kuasa, Pasu-pasundu pe orang tua calon pandita kami, si enggo nersken anak si pemikenndu i tengah-tengah jabuna, jadi pandita ngelai tengah-tengah gereja Tuhan, sangap ia malem atena bas kai si enggo ilakokenna. Pasu-pasundu kerina perpulungen Tuhan keluarga kami, si la banci ras kami pulung i jenda, jayam jujuri kegeluhenna, gelah keriahen ukur si gejapken kami paksa enda pe, ia jine pe ikut nggejapkenca. Bage pe kerina anak-anakndu si ngelai bas kebaktin minggu enda, Kam masu-masu ia. Kam si Mada Kuasa si meganjangna tangkas man bandu Bapa, kerina si butuhken kami i tengah-tengah geluh kami, e maka endesken kami geluh kami man bandu saja, tekel kami rancangen Tuhan em rancangen si mehulina. Kuhindu sempurnakenndu pertoton kami, reh kami bandu bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas penangkuhen calon pandita. O turang ras senina, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, enggo seh paksana maka kam ialoken jadi pandita, e me permakan, guru ras pemimpin i bas perpulungen Tuhanta Jesus Kristus. E maka begiken kam lebe kata Dibata i bas Pustaka Si Badia nari, kerna dahin pandita bagi niaturken Tuhanta. Perban Dibata alu lias atena enggo nuruh AnakNa si tonggal ku doni enda, gelah kerina kalak si tek man baNa la bene, tapi daten kegeluhen si rasa lalap. Bage pe perban perkuah atena, ipakena manusia lako meritaken Berita Si Meriah man doni si enggo bene, gelah ipepulungna ulihi perpulungen e i bas perpulungenna. Ia me si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, deba jadi perberita si meriah, lit deba si jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula ni Kristus. Arah si enda maka dahin permakan, guru ras pemimpin iaturken Tuhan Yesus. Dahin permakan enggo tangkas arah dahin permakan si idi doni enda. E maka permakan naruhken rarasen e ku mbalmbal, itegu-teguna dingen ijagaina. Bage pe itaruhken permakan perpulungen ku bas mbalmbal Kata Dibata, gelah man minem tendina, janah alu pertoton ras sakramen ipekena-kenana tole perpulungen e. Bage pe Kata Dibata me jadi cikenna, alu e ijujurkenna rarasen e. Genduari enggo terang maka dahin permakan, guru ras pemimpin e me kap si pemena nehken Kata Dibata alu payo. Lebe maka Kata Dibata si enggo ipetangkas i bas Pustaka Si Badia, pinter ras tutus isehken man perpulungen, gelah perpulungen e tek, gelah tama guna man bana, dingen ipergunakenna jadi ulu pengajaren, man pemandang ku tendina, man pengapul, bagi perlu man sekalak-sekalak. Lako ngiahken kalak gelah jera, dingen meritaken pengalemi dosa man bana arah tek man Tuhanta Jesus Kristus. Bage ka pe, ilawanna me alu kata e, kasakai pekerjan pengajaren si lepak. Maka ia nge si erdahin i bas meritaken dingen ngajar. Maka i lebe-lebe Dibata, kam bagi kalak si mpergunaken kata ketuhu-tuhun alu pinter, tapi si ngajar ia ercakap ras manusia, lako netapken ate, ngajar dingen ngapuli kalak si deban. Maka ia jine meritaken si erguna dingen ngajar, subuk i bas kalak si nterem, subuk i rumah, ngajuk kalak maka ia jera ku Dibata dingen tek ku Tuhan Yesus. Kerina si enda Dibata erbansa, maka arah Kristus Jesus, kita si nai nari ermusuhen ras Ia, enggo ibahanNa kita jadi temanNa. Janah man kami ibereken Dibata dahin guna njadiken musuhNa jadi temanNa. Alu kata si deban, Dibata enggo nai reh i bas Jesus Kristus, enggo ijadikenNa manusia jadi teman Dibata. Dibata la mperkiraken kelepaken manusia, janah man kami enggo iendeskenNa berita perdamen e. Dage kami enda e me utusen-utusen Kristus, bali ras Dibata jine si mindo man bandu erkelang-kelangken kami. I bas gelar Yesus, ipindo kami alu mesangat man bandu. Bere min maka kam si gelgel nari ermusuhen ras Dibata, banci kam ibahan Dibata jadi temanna. Bage pe arus maka si erdahin i bas Kata Dibata, njemak Kata Dibata gelah ngasup ia alu pengajaren si tuhu-tuhu e, ngajari dingen njabap kalak si nimbak pengajarenna e. Peduaken. Dahin serayan e me melayani ibadah ntah pe kebaktin. Dahin permakan e me naruhken perpulungen ras nembah man Dibata. Tapi ate kami lalap nge rusur ertoto dingen ngaturken dahin Kata Dibata e. Lebe kuajari maka ibahan pertoton ras pemindon kerna teman, ras ngataken man bujur man kerina manusia, kerna pemerintah ras si erpangkat kerina. Dahin serayan peteluken e me melayanken sakramen. Dahin ngelakoken sakramen si enggo iaturken Tuhan jadi tanda lias ateNa, bagi si idah i bas pedah Tuhan man rasul-rasul, bage pe man permakan kerina, nina, "Peridikenlah ia ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e." Sebab i bas Tuhan nari enggo seh man bangku, bagi Tuhan i bas berngi asum Ia idudurken, ibuatNa me roti, ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa. Janah bage ka kenca elah man, ibuatNa calung, jenari ikatakenNa bujur man Dibata. Dahin si peempatken, ngelakoken dahin pengajaren. Dahin kalak si erdahin i bas Kata Dibata, e me kap njagai perpulungen Dibata gelah ratur bagi arusna, bagi enggo isuruh Tuhan i bas Matius 18, kerna ngajari kalak si ersalah i bas perpulungen. Perban ia si ngaturken Berita Si Meriah, janah adi kalak la ngasup njujurken jabuna, la ngasup ia ngaturken perpulungen Dibata. E maka gelarna pe si ngiani ras si njagai perpulungen, sebab ia ngiani rumah Dibata dingen njagaisa. Pelimaken, ndalanken kepemimpinan ras kaderisasi. I bas si e nari siidah uga muliana ras gunana dahin permakan, guru ras pemimpin. Bekasna si mbelin jadi arah e, janah perlu dahin e gelah manusia terkelin kerina. E maka iberen Tuhan man rasul-rasul, padan si meherga kal, nina Tuhan, "Aku kap ras kam seh ku bas kedungen doni enda." Peraten Tuhan dage maka lalap dahin e lit i bas doni enda. Si enggo ibegi kam arah Aku, endeskenlah e kerina man kalak si deban alu tutus, si ngasup ka ngajarkenca man kalak si deban. I bas sada kuta aturkenndulah i je serayan-serayan Tuhan ntah pe pertua-pertua. E maka seh me gundari kita ku bas pengakun kinitekenndu kam kekelengen kami si itangkuhken wari enda. Sebab enggo gundari terang kerna si man dahinkenndu i bas Gereja Batak Karo Protestan enda. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata ras i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam maka Dibata nge si ndilo kam ku bas dahin si badia enda? Peduaken, tek nge kam maka Berita Si Meriah bagi si tersena i bas Pustaka Si Badia e, e ngenca dalin mahanca manusia terkelin? Peteluken, nggit nge kam erpadan ndahi dahinndu bagi si ikataken ndai, alu tutus ate, janah rembak ras pengajaren, ibahan kam e kerina i bas perlangkahndu, alu ate tutus, janah ikutken kam aturen begi si lit i bas Gereja Batak Karo Protestan. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." O kam kekelengen kami, Sabarina, sarjana teologi, kekelengen kami, Ira Septania, sarjana teologi, Ester Putri beru Hutasoit, sarjana teologi, Budi Astra Tarigan, sarjana teologi, Mayesti Latersia Sinuhaji, sarjana teologi, Nidia Kinanti Ginting, sarjana teologi, Desi Ervininta beru Sembiring, sarjana teologi, Apriliawati beru Sembiring, sarjana teologi, Desna Sonia beru Sembiring, sarjana teologi, Sari Inti beru Surbakti, sarjana teologi, Novita Serviani, sarjana teologi, Selvida beru Sitepu, sarjana teologi, Albert Einstein Ginting, sarjana teologi, Anova Talenta beru Milala, sarjana teologi, Deni Agustaria Hulu, sarjana teologi, Hana Pertiwi beru Ginting, sarjana teologi, Rocky Meliala, sarjana teologi, Riaulan Aris Danta Sembiring, sarjana teologi, Winda Aprianti beru Sitepu, sarjana teologi, Sentari beru Tarigan, sarjana teologi. Dibata ndilo kam ku bas dahin si badia enda. IpeterangNa min ukurndu alu KesahNa si Badia. IpegegehiNa kam, ijujurkenNa kam i bas dahinndu, gelah arus ras erguna dahinndu e, gelah gelarNa terpuji, gelah kerajan AnakNa Jesus Kristus reh belangna arah kam. Amin. Erjimpuh dage kam kerinana. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus. I bas kekelengen Dibata Bapa, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapanta, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, bage pe Dibata Bapa, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Bapa, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kerembaken i bas Dibata Bapa, ras i bas Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Kedungenna, megegehlah kam erkiteken persadanndu ras Tuhan, dingen erkiteken kuasaNa si mberu. Amin. Amin. Tuhan tetap i bas kerina badanna, janah kai si ibahanNa mehuli kal kerina. Kalak si mesera isambat Tuhan, kalak si kulit tegunan. Kerina si nggeluh ernalem man Tuhan saja, i bas paksana iberekenNa panganna si cukup. Amin. Ola kam erkisas, tapi tutus sendah erdahin. Erhati-hatian ukurndu i bas ndahiken dahin Tuhan. Amin. Kam kesusuren Abraham, suruh-suruhen Dibata, dingen kesusuren Jakup si pilihNa. Ingetlah kerina tanda kuasa si ibahanNa, dingen putusen-putusen si enggo iberekenNa. Amin. Dage, ikutkenlah perentah si enggo kubereken man bandu wari enda. Kelengilah Tuhan Dibatandu, janah dahikenlah dahinNa alu bulat ukurndu. Amin. Kataken bujur man Tuhan, lebuhlah Ia, pindo kenahanNa. Beritaken man bangsa-bangsa kerna perbahanenNa, turiken uga belinna Dibata. Amin. Laweslah, beritaken kerna kegeluhen si mbaru enda man kalak si nterem i bas Rumah Pertoton. Amin. E maka jagailah dirindu, dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusiNa alu engkorbanken diriNa seh mate. Amin. Aku kap Tuhan Dibatandu, si ncikep tanNdu si kemuhen. Janah Kukataken man bandu, ola kam mbiar, Aku nampati kam. Ernalemlah man Tuhan, tehlah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. E maka genduari, pakekenlah kerina senjata si ibereken Dibata, gelah adi reh pagi paksa si jahat e, ngasup kam ngelawan serangan-serangan musuh, janah kenca erperang seh ku kedungenna, tetap denga kam tedis alu megegeh. Amin. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam, kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Kupindo man bandu, gelah permakani rarasen biri-biri si enggo ibereken Dibata man bandu, janah kepkeplah e alu ukur meriah bagi si ngena ate Dibata, ola alu ukur mberat. Ola erkiteken mata duiten maka idalankenndu, tapi lakokenlah e erkiteken ukurndu ersuruh guna ngelayani. Amin. Ise atena jadi persuruhenKu, ikutkenlah Aku, gelah persuruhenKu tetap ras Aku, amin i ja pe Aku ringan, janah persuruhenKu ipehaga BapangKu. Amin. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Tetapkenlah ukurndu. Teklah. Janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku ja pe kam lawes, jadi bagi sura-sura. Amin. Sabap merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin, guna mpegegehi kinitekenndu, gelah ipegegehi kita pekepar. Kam kupegegehi salu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Amin. Selamat melayani. Ya, anakku, selamat melayani. Iya. Ya, anakku, selamat melayani. Iya. Ya, anakku, selamat melayani. Ya, anakku, selamat melayani. Ya. Ya, anakku, selamat melayani. Semangat. Ya, anakku, selamat melayani. Ya, anakku, selamat melayani. Iya. Ya, anakku, selamat melayani. Iya. Roh ka kita lebe. Anakku, selamat melayani. Ya. Ya, anakku, selamat melayani. Ya. Ya, anakku, selamat melayani, ya. Ya, anakku, selamat melayani. Ya, anakku, selamat melayani. Oke, oke, oke. Ya. Ya, anakku, selamat melayani. Ya. Ya, anakku, selamat melayani. Semangat, ya. Ya, anakku, selamat melayani. Ya. Ya, anakku, selamat melayani, ya. Oke, anak. Selamat melayani. Anak, selamat melayani. Mari. Kekelengen Tuhan, enggo itangkuhken panditanta 20 kalak. E maka mari ras kita ertoto pengendes man Tuhan. Meriah kal ukur kami, o Tuhan, i lebe-lebeNdu si badia dingen i tengah-tengah kami perpulungen. Tedis 20 kalak anakNdu si enggo ngendesken bana, seh pagi ia idilo Kam doni enda nari. Jadi serayan si mereken geluhna engkelengi Kam alu engkelengi perpulungen. Tuhan, eteh kami maka pendiloNdu enda sada pendahin si mbelin kal. Isuruh Kam kami engkelengi doni enda, o Tuhan. Njaga diri kami pe kami terbatas. Isuruh Kam kami pekena-kena doni enda. Pekena diri-diri kami pe kami erbaleng kal pemeteh kami. Nguda denga anakNdu enda 20-na. Pindo kami perkuah ateNdu, Tuhan. Tambur-tamburi Kam kekurangen kami, kerina serayanNdu. Ula kal juru Kam, o Tuhan, erkiteken kekurangen kami, jelma si dem alu keterbatasen ras dem alu dosa enda. Erdahin Kam arah anak kami si 20 enda, o Tuhan. Ia sada generasi si mbaru, si mungkin melala perbedaanna ras pandita-pandita si enggo leben erdahin i bas jaman si arah lebe. Tuhan, ajari anak kami enda pentar encibalken diri, encibalken keleng ateNdu i bas jaman si unik enda. Bere maka arah kehadiren serayanNdu si 22 kalak enda, reh buena pagi perpulungenNdu ngejapken keleng ateNdu. Tuhan, lit 60.000 permata kami GBKP. Lit 86.000 anak kami KAKR. Lit sekitar 160.000 Moria ras Mamre. Pelain-lain kerina biak-biak kami, anak-anakNdu enda, Tuhan. Ajari kal serayanNdu enda pentar encibalken keleng ateNdu. Ntah lit gia biak-biak si agak kuat i bas dirina masing-masing. Tapi tek kami, adi Tuhan erdahin i bas pusuhna, terbeluh pagi anak kami enda, Tuhan, engkelengi rarasenNdu si nterem, si enggo itebus Kam alu dareh ras kesahndu i kayu persilang. Tuhan, i ja gia kari anak kami enda erdahin, kuhi Kam keperlun geluhna, kuhi Kam ia alu gegar ras kesehaten, ras kepentaren si rehna bas Kam nari. Pasu-pasu Kam orang tua si enggo mpersembahken anakna jadi pandita GBKP. Pasu-pasu Kam nande bapa si enggo mpebelin-belin pandita kami enda. Dia adalah pahlawan GBKP. Pegegehindu pagi ia, Tuhan, gelah ngasup tetap orang tua natang-natang pandita kami. Natap-natap pandita kami adi kune pagi melala tantangan perbeben ras pergumulenna. Gelah orang tua pagi jadi inganna cio-cio, notoken ia la erngadi-ngadi bas perdalanen kegeluhenna. Bagem Tuhan, tutus ate kami ngendesken anak kami enda ku bas tanNdu. Pakeken kami, Tuhan, terpujilah Kam arah geluh kami si dem alu keterbatasen ras kekurangen enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Seh masana kita nehken persembahen pengataken bujur man bandu kerina kekelengen kami, banci kam kundul. Banci kam kundul ku inganndu sekalak, e maka kari sanga kita nehken persembahen rende ras toto si aturken ka ku lebe. Sampai pemasu-masu nari. Oke. Dek, dek, dek. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan, meriah ukurta i bas enggo terlaksana penangkuhen pendetanta i bas paksa enda. E maka eseken sekali nari persembahen pengataken bujurta man Tuhan, iherta ngendeken Kitab Ende-endenta 297. Mari ras kita ertoto. Bujurken kami man bandu pe, o Bapa, i bas keriahen ukur kami penangkuhen 20 kalak pandita tengah-tengah gerejandu GBKP wari enda. Enggo banci tole sehken kami persembahen pengataken bujur kami, ajari gerejandu i bas pemakenna. Ertoto kami bandu bas gelar Tuhan Jesus, pematang geluh kami. Amin. Lagu pujin man Tuhan arah pandita si tangkuhken. Ya, nggak apa-apa. Pokoknya Kami Sepaksana kita i bas khotbah sulung, mari ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, bujur, o Bapa, keleng ateNdu igejapken kami, penangkuhen kerna 20 panditaNdu enggo erdalan alu mehuli. Bapa si ni Surga, tek kami, kami kerina, Kam si nangkuhkenca, erkelangken kerina kemahenNdu i tengah-tengah gereja enda. O Bapa, kentisik nari ate kami megiken sada bagin kerna kataNdu arah khotbah sulung enda. Tuhan, pasu-pasu dingen demi anakNdu, si enggo ipilihNdu itetapkenNdu guna nehken khotbah sulung enda. Bapa si ni Surga, demi ruangen enda. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, kami erpengendes ku Kam. Amin. Kekelengen i Tuhan kerina, si jadi palas i bas nats khotbah sulung enda, ibuat i bas 1 Samuel 16 ayat 7 nina, Tapi nina Tuhan, "Ola nehen kuga gedangna, ras kuga jilena rupana, la ia Kupilih, sebab pertimbangenKu la bali ras pertimbangen manusia. Adi manusia inehenna si teridah arah darat, tapi Aku Kupernehen pusuhna." Syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Mejuah-juah kam kerina orang tua kami. Sehat kam kerina moderamen. Rikutken kerina panitia. Janah man kam kerina teman-temanku, tetap prokes. Kekelengen i Tuhan, si jadi tema si ibuat kami i bas khotbah sulung enda, e me kap natap pusuh. Labo mecek pusuh. Natap pusuh. Adi mecek pusuh, sieteh kerina maka nina, "Piga wari nari nge? Adi lalap aku makan hati ibahanndu, piga wari nari nge la retap sarapndu?" nina. "Adi segedang wari kal aku ibahanndu ngamburken iluh, piga wari nari nge la ersibar kuban kesahndu e?" nina. Me bage? Bage kin? Lang, me bage. Tapi i bas mecek pusuh ikatakenna, "Piga wari nari nge la ersibar kesahku e?" nina. "Piga wari nari nge la retap sarapku e?" nina. Kai kapndu dahinna e? Munuh bana. Me bage? Munuh bana. Tapi kita orang-orang yang sudah ikut CPA, me bage, erkelangken moderamenta, ibahanna CPA, Clinical Pastoral Education, nandangi kita. Kita enggo lanai jadi jelma, jadi si erdahin, si munuh bana. Kekelengen i Tuhan, sekali nari sapa kami mejuah-juah. Sada kebanggaan kal nandangi kami, banci tedis i tengah-tengah gereja enda. Tidak secara kebetulan, kami enda adalah anggota Jemaat Runggun Simpang Selayang. I jenda me kami iperidiken, i jenda me kami ingawanken, janah genduari i jenda kami itangkuhken. Kekelengen ni Tuhan, teks si ibuat kita ndai ngerana kerna sekalak si itangkuhken yang dirasa tidak layak menerima penangkuhan. Siapa dia? Sentabi man kam ketua klasis kami. Daud gelarna. Daud gelarna yang di tengah-tengah keluarganya sendiri, dia tidak diperhitungkan. Daud gelarna yang di tengah-tengah seninanya sendiri tidak diperhitungkan. Samuel dalam nats ini berperan sebagai nabi si isuruh Dibata guna nehi perentah Dibata nangkuhken sekalak anak Isai. Tapi i je la ikataken Dibata siapa nama dari anak Isai yang akan ditangkuhken. E makana kenca si Samuel jumpa ras Isai rikutken anak-anakna si pitu, idahna sekalak anak Isai ndai, tatapna maka bertolak ia dari Saul, raja yang ingin digantikan itu, dia berparas yang elok, mbestang, gedang, e makana idahna anak Saul, anak Isai ndai, katakenna, "Enda kalakna." Tapi apa kata Tuhan? "Lang, la ia kupilih." Bage seterusna seh pitu kalak. Kenca enggo keri kerina makana rukur bapana, "Lit denga kap sekalak anakku, Daud gelarna. I ja ia sangana ia ermakan biri-biri?" Jelas, i bas Mazmur 27 ayat 10 katakenna, "Sekalipun ayah ibuku meninggalkan aku, tapi Tuhan mpekena-kena aku." Me bage. Jelas maka Daud merasa tertolak i tengah-tengah keluarga. Jelas Daud memiliki karakter yang merasa ditolak, tidak diterima di tengah-tengah keluarga. Karena dia diperhitungkan hanya ketika yang tujuh orang telah habis. Kekelengen ni Tuhan, kita semua, orang-orang yang baru ditangkuhkan jadi pendeta, pengalaman kita banyak, life story kita bermacam-macam. Aku si tedis genduari enda pe, sekalak yang merasa tertolak, 20 tahun lamanya merasa tertolak. Dengan cara pikir, dengan apa yang kudengar, tanpa aku perlukan penjelasan. Tapi ketika si PA ditawarkan moderamen guna kita, tuhu-tuhu igejapken kami cara kita merasa sudah sangat lebih baik lagi. Kita tidak lagi merasa pintar, tapi kita pintar untuk merasa. Kita pintar untuk merasa. Orang-orang yang dalam karakter dirinya, si kataken ketua moderamenta ndai, orang-orang yang tidak memerlukan keseragaman, melalui CPA, erkemalangen man Tuhan, kita diperbarui. Kita bukan lagi orang yang membalas dendam. Kita bukan lagi orang yang suka berdebat. Kita bukan lagi orang yang ingin menjatuhkan penghukuman, nandangi kalak si la bage ateta. Tapi melalui CPA dan erkemalangen man Tuhan, kita datang genduari, seh genduari, nandangi isehken ku perpulungen Tuhan sebagai pribadi yang penuh pengertian dan pengampun. Amin. Bujur man kam moderamen kami. Kerna CPA si ilakokenndu la kam salah pilih. Kerina kami berproses guna jadi pribadi yang lebih baik. Adi marenda level kami i bas level kognitif, Genduari kami sudah lebih memakai hati kami untuk merasakan apa yang dirasakan orang di sekitar kami. Adi marenda mungkin banci kin bagi kata Ketua Moderamen tandai. Pertua emeritus, Saitun e kin pe tangtang kami. Uga nindu e vikarisna, uga kin, kai tendu ning kami. Me bage. Kan gitu, teman-teman? Gitu. E maka namun la pe kami sigudamen ras kalak, terlu ka kalak e ban kami. Meratah pusuhna iban kami. La kami sidegesen. La kami sikuiten. La ia kuit kami, la ia deges kami, tapi banci ia mutah darah erkiteken ranan kami. Karena kami orang-orang yang bermasalah dengan masa lalunya, yang tertolak di rumahnya, yang tidak diharapkan orang tuanya, yang merasa kurang kasih sayang, dan lain sebagainya. Tapi kini kami datang dengan pribadi yang lebih baik, pribadi yang penuh pengertian, pribadi yang sungguh-sungguh luar biasa mau mengampuni. Shalom. Mejuah-juah. Kekelengen Tuhan, apa yang dirasakan Daud pernah kita rasakan, me bage. Kira-kira gua kin kapndu nanamna? Me tabehen denga ciperari. Sanga ikataken kalak makana kita ini tidak layak untuk ditangkuhkan. Apalagi aku, me bage. Dengan diriku, anak yang berdiri di prinsipnya, bahkan ditakuti orang tua. Adi kam, kerina orang tua kami, megah akapndu, bangga akapndu ngenen kami genduari, kami kerina tempat ernipi akap kami. Aku pribadi, jangankan aku, orang-orang Simpang Selayang ini pun bermimpi rasanya Sepriani ditangkuhkan hari ini. Me bage, Mami? Jelas. Orang yang dengan kata kasar, orang yang senang menyudutkan, orang yang senang menjatuhkan, yang dari mulutnya keluar kata-kata kasar, hari ini ditangkuhkan untuk mulutnya berkata berkat bagi semua orang. Amin. Kekelengen Tuhan. Layak, tidak layak, itu bukan urusan kita. Ntah apai gia kam marenda, apai gia kita si ikataken kalak, bagah kin vikaris, bagah kin pendeta, bagah kin nora, bagah kin naras, bagah kin orang tua pendeta, bagah kin pengurus, bagah kin panitia, sakit. Me bage? Sakit. Tidak layak guna itangkuhken. Dia tidak kreatif. Kurang bermoral. Dia orang yang tidak sopan santun. Dia tidak membawa pengaruh. Kekelengen Tuhan, nats kita hari ini ngatakenca, Tuhan tidak peduli dengan pencapaian-pencapaian kita, dengan jabatan-jabatan kita, dengan kekuasaan kita, dengan kesempurnaan kita dalam melayani. Tapi Tuhan lebih peduli hati kita. Amin. Tuhan lebih peduli hati kita, teman-teman. Tuhan lebih peduli hati kita. Soal layak tidak layak, itu urusan Dibata si la man campuren manusia. Kekelengen itu. Layak tidak layak kita, hanya Tuhan yang tahu. Layak tidaknya kita hari ini berdiri sebagai pendeta di tengah-tengah GBKP, hanya Tuhan yang tahu. Tuhan tidak melihat apa yang dari luar. Tuhan melihat hati. Me bage? Tuhan inenna pusuhta. Tuhan melihat apa yang ada dalam diri kita. Tuhan lebih peduli hati orang-orang yang tulus, yang murni. Tuhan lebih peduli orang-orang yang punya hati sebagai hamba, yang kagum, yang hormat akan Tuhan daripada yang lainnya, yang menurut dunia lebih wah. Kekelengen ni Tuhan, pesan dari senior-seniorta. Maka kita ipanggil guna sekalak pendita si jadi fasilitator, gelahna perpulungen e lanai jadi objek, tapi jadi subjek i tengah-tengah doni enda. Kita tidak dipanggil untuk jadi pendeta yang sentris, yang ingin menonjolkan diri dalam setiap pelayanan. Bangga ia, ermengkah kel akapna, adina min perpulungen e la banci erdalan adi la ia je. Kita tidak untuk itu dipanggil Tuhan. Kita dipanggil untuk membuat mereka menjadi subjek dalam mpekeke kula ni Kristus. Artinya, buku Andar Ismail mengatakan, "Ajarlah mereka melakukan." Ajarlah mereka melakukan. Kekelengen ni Tuhan kerinana i bas 1 Samuel 16 ayat 7 ndai. Enda si jadi cikepenta. Maka ku ja pe kari kita, teman-teman, bagi nina si enggo tersinget i bas moderamen nari, ula kari lit rananta, la bere naras aku ku Kuta Siah. La bere nora aku ku Kuta Siah. Ingatlah, ini SK Pandita, bukan SK Nora atau SK Naras. Nda usah kak bengkila kami ku jah, Bibi, e makana ubah sitik ingan kami itempatken. Ingat, teman-teman, ini SK Pandita, bukan SK bengkila. Sisada nari kak ngenca mami i rumah, Bibi. E makana ate Nora i rumah, banci min itemani kami mami i bas kinituanna. Ini SK Pendeta, bukan SK mami. Jadi, teman-temanku, semangat. Jadilah berintegritas. Teruslah berkarya dalam perbedaan kita. Tuhan memberkati kita semua. Man kam orang tua kami pe, bujur nande, bujur bapa, la terulihken kami. Tapi tek kami Dibata ersimulih kempak kam. Ipebelin-belinndu anak guna jadi pelayan Tuhan. Bujur man kam kerina moderamen. Tetap sehat, jaga kesehatanndu. Man kam kerina panitia pe bujur ikataken kami. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, KataNdu si enggo idengkehken kami, Tuhan, ate kami jadi cikepen kami, guna kami semakin berintegritas dalam melayani Tuhan. O Bapa, perdiatekenNdulah perukuren kami kerina, la lit kai pe si terligen man Kam. Kerina si nasa lit tangkas dingen talang i lebeNdu. Perukuren kami ras pusuh peraten kami, iendesken kami man baNdu, Tuhan. Bentuklah, Tuhan, dingen kerina kekurangan kelemahen kami, pekenakenna, Tuhan. Bapa si ni Surga, sampati kami, dingen alemilah kami. Amin. Perpulungen, mari tedis kita kerina. Seh kita i bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo mereken kiniulin geluh man manusia, jenari idilona manusia njagai kiniulin e, gelah reh kuhna gegehta nehken si ngena atena. Tuhan ndilo anak-anakNa guna njagai diri, sebab e me tanda kita ngergaken dirinta selaku gambar Dibata si meherga. Erpadan aku, Tuhan, ateku gelah tetap ngergaken diringku alu perukuren ras cara nggeluh si mehuli, dingen jadi usihen man kalak si deban. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 381 ayat 1 ras 3. Nggak koordinasi kalian. nggak koordinasi, maksudku comot-comot aja. Ini kan belum selesai kebaktian. Sura-sura Yesus bangku ersinar tetap. Geluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinar terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar terang, ku tetap ersinar sa. Kupindo Yesus nampati jaga pusuhku e, gelah ngasup ersinar sa ngikutken Tuhan e. Ersinar sa terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar sa terang, ku tetap ersinar sa. Mari ertoto kita. Bagi pertoton si enggo iajari Tuhan nandangi kerina murid-muridNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, meherga kap kam i adep-adepen Dibata. Jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli alu njagai kegeluhenndu. Guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia me si njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bukan sih, langsung. GBKP. Baik, dan selanjutnya mari kita dengarkan bimbingan dan arahan dari Wali Kota Medan kepada Bapak Muhammad Bobi Afif Nasution, SE, MM. Kami persilakan. Selamat siang. Shalom. Mejuah-juah. Yang sama kita hormati, kita muliakan, Ketua Moderamen GBKP, Bapak Pendeta Krisman Barus, yang sama kita hormati, kita muliakan, Ketua Klasis GBKP Medan Moderamen, Bapak Pendeta Daud Sembiring. Ya, Pak. Yang sama kita hormati, Pendeta Runggun Simpang Selayang, Bapak Pendeta Ebenezer Depari yang hadir bersama kita, Ketua Majelis GBKP Simpang Selayang, Bapak Partua Darius Barus, serta para pendeta yang baru saja ditahbiskan yang bersama-sama dengan saya di panggung yang dimuliakan ini, serta para partua dan diaken seluruh GBKP yang hadir, para pimpinan OPD di lingkungan pemerintah Kota Medan yang ikut mendampingi saya, sekaligus mungkin sebagai jemaat di gereja kita ini, serta Bapak Camat yang hadir, beserta seluruh jajaran Kecamatan Medan Tuntungan, dan seluruh jemaat yang saya sayangi dan saya banggakan. Bapak-bapak, ibu-ibu semua, terkhusus Bapak Pendeta Krisman Barus yang saya hormati, saya berterima kasih pertama sekali atas nama pribadi diperkenankan hadir, diundang dalam kegiatan yang tentunya kegiatan ini menjadikan sebuah kegiatan pergerakan ke depannya, terkhusus untuk kebaikan keagamaan, khususnya di Kota Medan, karena pada siang atau pagi sampai dengan siang hari ini sudah ditahbiskannya kurang lebih ada 20 pendeta yang kita tahu tentunya ke depannya para pendeta yang baru saja ditahbiskan ini ke depannya akan membawa kebaikan bagi kita semua, karena para pendeta ke depannya ini pasti akan membawa nilai-nilai apa yang harus dilakukan oleh kita sesama umat manusia untuk menjalankan kehidupan beragama, sosial, bahkan kegiatan ekonomi seperti yang disampaikan Bapak Pendeta tadi. Bagaimana kita menjalankan kehidupan berekonomi, ada kewajiban-kewajiban mungkin yang harus dilaksanakan. Ini sudah kewajiban kita untuk melaksanakan. Terima kasih kepada Bapak Pendeta sudah mengingatkan kita semua untuk melaksanakan kewajiban kita. Dan saya juga ingin berterima kasih selaku Wali Kota Medan, mewakili pemerintah Kota Medan, kepada kita semua, kepada kita semua, masyarakat Kota Medan, terkhusus jemaat yang hadir pada siang hari ini. Terima kasih atas dukungan kita semua, karena hari ini Medan sudah masuk dalam level PPKM level 2. Kami berterima kasih, ini kerja sama kita semua. Penambahan kasus di Kota Medan sudah sangat-sangat rendah. Namun hal ini bukan menjadikan kita semua menjadi umat atau makhluk yang tidak tahu rasa bersyukur. Kita harus tetap mensyukuri apa yang masih diberikan kepada Tuhan sampai dengan hari ini. Tentunya rasa-rasa syukur kita ini tidak bisa hanya dalam ucapan, seperti kata Pak Bapak Pendeta tadi, ada kewajiban-kewajiban yang harus kita lakukan. Begitu juga dengan menjaga kesehatan. Ada kewajiban-kewajiban, ada yang seharusnya kita lakukan. Yang pertama, tentunya menjaga protokol kesehatan. Ini adalah suatu yang keharusan untuk kita bisa menjaga kesehatan. Yang berikutnya adalah kita sama-sama menggalakkan, memasifkan vaksinasi. Medan hari ini sudah di atas 70% vaksinasinya. Sudah di atas 70%, sudah hampir memasuki kekebalan komunal. Namun masih ada juga, masih banyak lagi masyarakat kita yang belum divaksin, terkhusus masyarakat-masyarakat, kalau bahasa kasarnya masyarakat rentan. Masyarakat rentan itu karena umur dari masyarakat yang belum divaksin ini apabila terkena COVID, tingkat kesembuhannya rendah. Tingkat fatality-nya jadi tinggi. Jadi kalau kena, kebanyakan yang kemungkinan sembuhnya sangat kecil, yaitu masyarakat yang masuk ke lansia. Jadi saya mohon doa dan bantuan tenaga juga tentunya kepada Bapak Pendeta terkhusus yang kami hormati, kami muliakan, untuk bisa mendorong sama-sama orang-orang tua kita, opung-opung kita, untuk bisa segera divaksin. Kami akan datang ke rumah, ya Pak Camat ya. Kami akan datang ke rumah beserta petugas kami untuk bisa memvaksin seluruh masyarakat Kota Medan yang sudah bisa dilakukan vaksinasi. Dan kita ketahui dalam beberapa bulan ke depan atau kurang lebih 1 bulan ke depan, kita akan memasuki hari-hari besar keagamaan, baik itu Natal, Tahun Baru. Sekali lagi kami ingatkan, sekali lagi kami sampaikan, kami tidak melarang, kami tidak melarang untuk melakukan peribadahan, peribadatan. Memang tanggal merah dihilangkan dari kalender, namun bukan berarti ibadatnya dihilangkan. Silahkan beribadat dengan tetap menjaga protokol kesehatan, karena itu sudah menjadi tanggung jawab kita semua. Kita beribadah, kita beribadat ini untuk memperbaiki, meluruskan jalan kita hidup di dunia ini. Salah satu kebaikan kita untuk menjalankan kehidupan di dunia ini saling menjaga kesehatan. Oleh karena itu, tanggal merah memang dihilangkan, ibadat tetap harus dilakukan, harus dilakukan, wajib itu hukumnya. Namun, bukan tanggal merah ini dihilangkan bukan karena hilangnya toleransi, namun ini justru untuk mengingatkan kepada masyarakat, khususnya Kota Medan, yang tidak melaksanakan peribadatan, agar ketika tanggal merah nggak keluar-keluar, nggak liburan ke sana ke sini. Itulah makna dan intinya kenapa tanggal merah dalam kalender itu dihilangkan, agar yang tidak mengikuti peribadahan, peribadatan tidak malah liburan sehingga menyebarkan COVID, nanti yang disalahin kegiatan keagamaannya pasti. Padahal kebanyakan bukan salah kegiatan agamanya, tapi karena pergi liburannya. Jadi ini kita saling menjaga semuanya. Oleh karena itu, kami ingin tetap berpesan untuk melaksanakan kegiatan peribadatan, tetap mengikuti protokol kesehatan. Yang terakhir, kami ingin menyampaikan, tadi juga begitu sampai di gereja kita ini, yang tadi disampaikan Bapak Pendeta belum selesai, Pak, ya. Saya sudah mendengar tadi, Pak. Sudah mendengar, sudah melihat. Dan tadi begitu sampai, saya langsung protes juga nih, Pak Pendeta. Kenapa jalannya kok jelek kali? Sengaja tadi mobilnya diberhentikan di tempat yang becek biar tahu katanya. Biar cepat diperbaiki katanya. Jadi kalau wali kota kena becek katanya biasanya langsung dibenari katanya, Pak. Pandai juga nih panitianya nih, Pak. Saya sudah saya sampaikan, mohon diingatkan saya pada OPD yang mendampingi saya hari ini, ingatkan nanti ketika hari Senin apakah bisa untuk tahun 2021, kalau enggak tahun 2022 sekalian jalan di depannya Pak Camat. Tadi saya masuk ke situ, nanti diingetin ya. Tadi saya masuk ke situ, pas masuk dari jalan besar, masuk ke dari kiri situ, ada masyarakat yang lewat bilang, walaupun saya tutup kaca, tapi mungkin yang lewat tuh tahu, "Pak, tolong jalannya," katanya. Sambil naik kereta dia lewat, teriak-teriak. Berarti jalannya kurang bagus. Tolong ingetin saya, para OPD yang mendampingi saya pada siang hari ini ya, biar kita bisa menjadi catatan khusus untuk bisa dilaksanakan oleh Dinas PU Kota Medan. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi saya ucapkan selamat kepada pendeta yang baru saja ditahbiskan. Mudah-mudahan kita semua bisa membawa kebaikan untuk seluruh umat manusia dan terkhusus untuk pemerintahan dan masyarakat Kota Medan. Terima kasih. Shalom. Mejuah-juah. Berkenan kiranya Wali Kota Medan untuk tetap di tempat, dan kami mengundang kepada 20 pendeta yang baru ditahbiskan untuk boleh berdiri. Dan kami mengundang kepada Ketua Moderamen GBKP, Ketua Klasis GBKP Medan Namo Rambe, Pendeta Runggun Simpang Selayang, dan para OPD yang berhadir di tempat ini, para camat untuk boleh berfoto bersama. Kepada para pendeta kami boleh persilakan untuk merapat mengambil posisi terbaik untuk berfoto. Baik, selesai. Dan berhubung Wali Kota Medan masih memiliki agenda kegiatan di tempat lain, tanpa mengurangi rasa hormat, kami persilakan. Dan sembari Wali Kota Medan boleh meninggalkan lokasi pentahbisan, kita boleh bersama-sama untuk mengiringi keberangkatan Wali Kota Medan. Mejuah-juah. Oke, cek. Cek sound. Iya, jadi sekenari sentabi kami man banta kerina, erdandanken kerehen wali kota i bas acara wari sendah, seh maka ndai piga-piga acara i bas ibadah i ruangan enda, i gedung enda, terpaksa terpotong. Jadi pe labo ngkurangi keriahen ukur tama bagi. Lit ndai sada nari tertadingen, emkapken kerna berfoto. Jadi erkiteken ndai Bapak Wali Kota enggo jenda, Ketua Moderamen enggo jenda, lanai mungkin teraturken kerna berfoto. E maka siatati, sekali sanga makan siang, asa bancina kari kam kerina calon pendeta, pendeta si enggo itangkuhken kembali ke gereja untuk berfoto. Ya, Coba jadi lang alik berfoto. Ah, malah bos siakap dale. Pas. Ya. Mengurangi kejenuhan, sipuji lebe Tuhan. Ras ketegangan pemikiran. Pemikiran. Ya. Oh, iya. Mari kita. Mari kita nyanyikan bersukacita. Bersukacita lagu Segala Puji Syukur Bagi Tuhan. Ertepuk kita kerina. Pendeta si datas e pe banci tepuk tangan. Banci. Banci bagi adi ertoga kami. Sekali, disuruh ya. Oke, mari. Mari kita semua bersukacita pada hari ini. Selamat man kam pendeta kami si enggo itangkuhken i bas wari si sendah. Oh. 20 pendeta. GBKP. Cinder kam pendeta, cinder, cinder. Man kam kerina nande bapa pe banci kam tedis kerina sipuji Tuhan. Apa yang Tuhan beri, hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Saya mau kita semua sama-sama nyanyi. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Amin. Selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti. Bila saatnya nanti ku tak berdaya. Hidup ini sudah jadi. Oh Tuhan, pakaikan geluhku pasu-pasu. Sebab pagi masana aku lanai ergegeh, geluh enda enggo jadi pasu-pasu. Sebab pagi masana aku lanai ergegeh. Hidup ini sudah jadi berkat. Bujur, Tuhan Yesus memberkati. Bujur man bandu kam kekelengen kami, si enggo mbereken lagu pujian si luar biasa. Tuhan memberikan talenta si luar biasa, nandangi kekelengen enda untuk dipakai untuk memuji-muji Tuhan. Teruskan acarata. Hidup adalah kesempatan. Gundari, mari sidengkehken kata sambutan i bas pendeta si tangkuhken, e me kap Pendeta Albert Einstein, bage pe perwakilen i bas mentor nari, e me kap i lebuh kami man kam Pendeta Philip Milala, bage pe i bas perwakilen orang tua, e me kap orang tua Pendeta Mayesti, ras perwakilen BPMR ingan calon pendeta vikaris, e me kap i bas Runggun Lubang Ido. Man kam, nina turang kami, serayan kami, undang kami kam sekali tedis ku lebe enda. Sekali nari man Pendeta Albert Einstein, si mewakili kerina pendeta si tangkuhken. Pendeta Philip Milala, mewakili mentor. Orang tua pendeta, e me kap orang tua Pendeta Mayesti. Mayesti Lestari. Ras i bas perwakilen BPMR, i bas Runggun Lubang Ido nari. Pastiken kami lebe. Mari. Enda kekelengenta si mewakili orang tua, enggo je si mewakili pendeta si nitangkuhken, enggo je si mewakili mentor, ras bage pe BPMR emkapken Lubang Ido nari. Gaji-gaji kam ngerana. Ya, bujur. Gaji-gaji kami me bage, Pak. Ya. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Mejuah-juah. Iya, enggo melehe kerina. Sekali nari, ula nembeh tendu kami, sebab deher jaman maka berena kami kata sambutan. Ula kari kami tendu nembeh. Sekali nari, mejuah-juah. Mejuah-juah. Iya, selamat wari Minggu man banta kerina. Kami enggo pandita sendah, meriah ukur kami. Gelah ula bagi nina ketua moderamen seperti pemain karate baru lepas dari kandang. E maka lit dua penungkunen kami. Manusia diciptakan dari apa? Dari tanah. Tanah yang bagus berwarna hitam. E maka begiken. Sangana jelma si tepa Dibata arah tanah si mehumur ngerana arah lebe enda. Lit kuak si la terima enda e. Tanah yang subur berwarna, enda jelmana. Adi la kam mbiring, subur nge marenda tanah si pake Dibata nempa kam tah lang. Tanah kai? Tanah si mehuli me bage. Tapi adi lit kalak Kristen rubat rusur dahinna, berarti dia dulu diambil dari tanah sengketa. Berarti perubat-rubat, berarti tanah sengketa marenda. Ya, kekelengen Tuhan, meriah ukurta, banci kita pulung bas wari sendah enda, man kam moderamen kami, alu mehamat, si hormati kami, moderamen kami kerina, bage pe panitia, berikut pe klasis, bage pe kerina senior-senior kami, abang kakak kami pandita, si lit bas klasis enda, bage pe kam kerina orang tua kami, si reh i bas ingan si ndauh nari bage pe si lit bas inganta enda. Wari sendah jadi keriahen ukur tengah-tengah gerejanta GBKP, Sebab enggo itangkuhken kami 20 kalak, orang yang unik-unik nina Ketua Moderamen ndai, lang penggejapen kami kalak adon kami enda. Perhalus ketua bahasana, lang setuhuna 20 orang gila di tengah-tengah GBKP, bage me tangkap kami ndai. Tapi enda adon dalam arti tanda kutip akan membawa hal yang lebih baik di tengah-tengah lapangan. Sebab kami dituntut untuk kreatif. Bahanlah si langa pernah ban kalak tengah-tengah doni enda nina. E maka enggo naktaken buku piga-piga wari enda pelatihan. Mencari ide, membuat sesuatu yang belum pernah dibuat oleh orang lain sebelumnya. Kailah ban kami pagi tengah-tengah GBKP enda. Gelah la seri, la pernah lit, tapi akan ada. Kerjasama kita. Kai pe ide kami pandita enda adi la sada arihta labo banci. Maka totokenndu ka kami kerina, kami si 20 kalak enda, tah ku ja pagi kami tamaken. Ya. Ku ja nge kita tamaken pagi? Hah? Kuta Bengkih? Kai rende? Ula, ula kita. Oh, mau nyanyi? Mau? Oh, iya, iya. Kami, refleksi kami selama pelatihan, sentabi man kam orang tua kami, bage pe kam kerina ula atendu nembeh, aminna pe enggo jam makan. Tah kami enggo nukul-nukuli cacingta bas nari, tapi sabar kita ketisi. Lit refleksi kami selama pelatihan, judulna lagu mutasi. Sebab rusur ker mutasi enda bagi kami jadi hal yang luar biasa bage. E maka refleksiken kami ka, man kam teman-teman kami, mari tedis kita lebe kerina. Bas inganta saja. Endeken lebe lagu mutasi enda. Sini jenda. Megang siban soranta me bage. Gelah bangga abang-abang ras kakak-kakak tangenen kita. Lagu mutasi. Sada, dua, telu, ya. Ke desa, ke kota, ke mana? Terserah Moderamen mau ke mana. Ke desa, ke kota, Tuhan pelihara. Oke, enda me penutup i bas kami nari. Sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Rekam. Ya, mejuah-juah banta kerina. Shalom. Ya, si hamati kami, Moderamen GBKP, si nihamati kami, Runggun Simpang Selayang, ras panitia, bage pe kerina BPMK, ras pendeta-pendeta tugas khusus i bas unit, bage pe si hamati kami ras kelengi kami, agi-agi kami kerina pendeta si 20 itangkuhken wari enda, radu ras kerina perpulungen si nipulung kita i bas kesempaten enda. Patut sikataken bujur man Tuhan, wari enda sada keriahen kemegahen ras sada sejarah man bandu kam agi-agi kami si 20 kalak, wari enda kam itangkuhken. Tentu sada hal si kebanggaan man bandu bage pe ras kerina orang tuandu pe. Ras kami kerina abang-abangndu mentor, wari enda banci kami itangkuhken i bas paksa enda. 2 tahun pelayanenndu selaku vikaris, tentu sedikit banyak si enggo alamindu i bas dahinndu selaku vikaris i tengah-tengah runggun. Rikut pe suka duka i bas tengah-tengah pelayanan. Jadi bas si enda kerina selama 2 tahun enda kerina sada bagin enda kerina enggo jadi bekal man bandu guna kekuatan man bandu i bas ku lebe enda sebagai pendeta GBKP. Selaku kami mentor tentu sedikit banyak melala kekurangan kami. Aku salah sada mentor pendeta ndai si khotbah sulung. Jadi bangga kang aku selaku mentorna, okelah. Termasuk pe kai ndai, tanah si subur, me bage kang. Nah, kita dah sedubur. Jadi bas enda tentu sada kemalemen ate kebanggaan. Melala kal kekurangan kami selaku kami mentor. Akui kami me enda, baik bas kam pendampingen pelayanenndu, bage pe mungkin pendampingen i bas pergumulen-pergumulen pribadindu. Tapi bas enda idah kami, selama kita, kami selaku mentor, selama kam mau banyak cerita, berbagi pengalaman suka dan duka, tentu sedikit banyaknya banyak membangun dirindu. Yalah. Jadi harapken kami enda pe jadi bekal man bandu ku lebe enda. Jadi pendeta tentu banyak pergumulen. Aku pe termasuk anak pendeta ka. Jadi sungkuni kalak nai kitik-kitik aku ka cita-citandu ningku, ning kalak man bangku, jadi pendeta ningku. Bangga aku nandangi bapakku. Tapi kusungkuni kalak anakku, jadi ka cita-citandu jadi pendeta nina. La jawabna. Ih, maka melala ka nge kepeken pekenan bas diriku teku. Jadi, ertina, i bas enda ada banyak hal pergumulan-pergumulan pribadi, dan puji syukur ndai saksiken pendetata, maka selama pembekalan enda pe kam banyak dibekali, ya. Mungkin ada banyak hal penyakit sedekah enda, tapi si enda kerina enggo selama kam kai kin orientasi pelayanan, jenda banyak hal kam dibekali. Memang kalak si sakit nge idilo guna pekena-kena ka kalak si sakit. Ertina kita sudah disembuhkan untuk bisa menyembuhkan orang lain. Jadi enda me harapan kami, kam agi-agi kami, kam kerina, tambah semangat, tambah ergiah-giahna kam bas pelayanan, janah tek kami, Tuhan punya rancangan yang luar biasa man bandu kerina untuk menjadi berkat bagi banyak orang. Tuhan masu-masu kam kerina. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Selamat wari Minggu, si amati kami, kam moderamen bage pe BPMK Menara, rikut pe BPMR Runggun Simpang Sayang. Bage pe panitia pelaksanaan penangkuhen panditata i bas wari enda. Jadi, kami enda i bas utusen Runggun GBKP Rampah, Pajam Lubang Ido. Aku kupetenda ke lebe bangku, aku pegelarken Pertua Bapa Desi Keliat. Kami ndai dua hadir ras Pertua Kaban, ia ras Sapingah. Jadi, i bas itangkuhken pandita sekali enda, lit 20 kalak i bas GBKP enda, endam sada aset GBKP si mbelin kal si menurut aku. Jadi tambah pelayan-pelayan GBKP i tengah-tengah gerejanta i bas paksa enda. Sada kal si kuapaken, pandita si tangkuhken bas wari enda, e me Vikaris i bas Pajam Lubang Ido, e me Beru Surbakti. Jadi bas piga-piga tahun kami kerjasama melayani perpulungen GBKP Lubang Ido, teridah makana kerjasama cukup baik, janah jemaat pe reh teremna si pulung rikut bas kegiatan-kegiatan si debanna. Jadi pengharapan kami man bandu kam pandita kami, Beru Surbakti, sekali enda kam enggo kam pandita, makana ning kami selamat melayani kam, mungkin i bas ingan i ja kam kari melayani, ning kami teruskenlah karyandu untuk melayani i tengah-tengah GBKP enda. Kami i bas perpulungen Lubang Ido tetap kam i bas kerjasamanta selama enda, makana perpulungenta GBKP Lubang Ido, adi menurut perhitunganku, naik 100%. Bage me ia kehadiren seh i bas paksa si genduari. Jadi bage me ia, maka ning kami selamat kam i bas ndai kedahinndu i bas ingan si mbaru kari. Kenca bage man bandu kam Kabid Personalia, kami Runggun Rampah, kosong gundari PKPW. Jadi kami mengharapkan makana itempatkenndu PKPW i bas Runggun Rampah, bage me sura-sura kami i bas paksa enda ibelasken kami. Bage ning kami man bandu kam pandita kami beru Surbakti, lagi kami nterem hadir bas paksa enda. Kami menda utusen dua kalak ngatakenca makana selamat i bas kam enggo itangkuhken jadi pandita i bas wari enda. Bage me kata si banci ibelasken kami, bujur mejuah-juah kita kerina. Iya. Aku enda ngerana i bas orang tua si enggo tangkuhken pendeta enda. Janah si peduaken, aku adenga kueteh aku ngerana. Oke. Padahal aku lebih suka bernyanyi ndai min ras penyanyi ndai. Tapi tiba-tiba disuruh anakta, ya, nggak apa-apa lagi. E maka, sikataken bujur man Tuhan, enda kerina rancangan Tuhan, banci denga kita pulung i Serbaguna Runggun Simpang Selayang enda. Ikataken kami bujur pe man panitia khususna, kami orang tua murid, megatisa ku sekolah. Lit piga-piga pendeta enda mantan muridku, e kap maka orang tua murid ningku e. Termasuk ketua moderamenta. Jadi, kami orang tua pendeta si 20 si tangkuhken ndai, kami sangat mengapresiasi dahin panitia. E maka tepuk tangan man panitia. Si niamati kami, kam tuan rumah lebe, Runggun GBKP Simpang Selayang, BP Moderamen, Klasis Medan Namorambe, bage pe kam kerina si niamati kami kemahen Tuhan, pendeta kami. Si la erndobah idah kami, si tetap melayani kami, si njadiken kami erkiniteken man Tuhan. E maka, meriah ate kami sebagai orang tua, terharu ka kami, bagi kata ndai, terharu ka kami. E maka selamat ning kami man bandu anak kami si 20. Sebab kam ndai enggo tangkuhken, adi kesanna mulaiken nekolahken kam, agak pagit kang memang akap kami, agak pagit. Apalagi dauh ka bagi si ngerana ndai si mewakili pendeta si tangkuhken ndai, ia kuliah i Makassar. Ras ka kami marenda joh, pernah ka aku joh. Jadi, e kerina labo akap kami latih, meriah ras malem ate kami sebagai orang tua, janah tetap kam itotoken kami, anak-anak kami, maka tetap andalkenndu Tuhan, melala enggo kata-kata kuidah arah dingding-dingding e pe, Bapak enggo me lebih beluh kam, nina ndai ketua moderamenta penyerahan total, adi banci ula perbual, situhunalah cidahken gelah ula kita sakit, jadilah kam pembawa dame, nakku. Tugas kami tetap orang tuandu, enggo pe kam tangkuhken jadi pendeta, tetap itotoken kami kam man Tuhan. La adina soal leadershipna, soal mengambil keputusan, soal mpeteguhi kiniteken perpulungen, gelah nterem kalak si tek man Tuhan Yesus, e enggo beluhen kam, si penting implementasikenndu, e si perlu. Beluhen kam asa kami orang tuandu, kami notoken kam me ngenca. E maka bage me ngenca, selamat man bandu anak kami, Tuhan tetap si negu-negu kam, ntah kota, ntah kuta nindu ndai me bage, i japa pe siap melayani Tuhan. Amin ning kami orang tuandu, kami meriah ukur kami. Bage man banta kerina, ipetandaken kami man kami, maka kami Pertua Emeritus Bapa RC Pandingan adi Runggun Berastagi Kota, tapi genduari kami enggo ka pidah i Runggun Sikitik-kitik, Runggun GBKP Jaranguda, setahun lebih kurang. E maka endam kami mbergeh ndai lebih Berastagi nari enggo melaseh jenda bagi megara ayo. Puji Tuhan, banci kita tatap muka, banci kita jumpa i jenda, malem ate kami, tetap terpuji Tuhan. Endam kata i bas kami nari, bujur man banta kerina. Bujur man kam si ngerana i bas mewakili pendeta si tangkuhken, bage pe si mewakili mentor, si mewakili BPMR MK i Lubang Idau nari, bage pe si mewakili orang tua. Dibata si masu-masu kita kerina, enggo banci kam ulihi kundul ku bas ingandu kundul. Ya, genduari, sampai denga seh kita ku bas kata sambut selanjutna, ilebuhken kami, Audi, bintang tamu, Cimpa 2016. Bage ngenca tepuk tangan nari. Tepuk tangan si meriah nandangi Audi Beru Ginting. Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semua. Saya mengucapkan selamat untuk penangkuhan di hari ini, penangkuhan pendeta di hari ini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Yang tahu lagunya, kita boleh nyanyi bersama-sama karena kita mau memuliakan nama Tuhan. Tepuk tangan si meriah nandangi anakta Audi Beru Ginting. Audi Beru Ginting, ia permata GBKP Runggun Simpang Selayang enda. Tepuk tangan sekali nari. Juara Cimpa 2016. Bagi nina nai pendeta si ngerana ndai, enggo melehe me. Jadi, man me enda kita. Sada nari kal situhuna acara kata sambutan pendeta. Terus kam moderamen, bage pe si mewakili konven, mewakili BPMR. Tapi akap kami kita enggo jam 1, man kita lebe. Jadi, bas man enda senina ras turang, bagi enggo bagiken man banta kupon, lanai pedah cidahken duena, reh kari panitia seksi konsumsi mereken nakanta sekalak-sekalakna si kotak, e maka aloken, adi sada kam je sada la alokenndu, nakan si rumah ndai, rumah saja kari sitangger. Seterusna man banta seksi tamu, si sampati panitia seksi konsumsi bage pe man kam anak kami Permata. Kerna nakan enda kari ibagiken, itimai saja i bas bangkuta masing-masing, ibagiken seksi konsumsi kari bage pe Permata, bage pe seksi tamu. Si sampat-sampaten kita kerinana. Ya, akap kami, sope sialoken pangan, ertoto kita lebe, man kam pendeta kami, ketua klasis Medan Namo Rambe, kam erban pertotonta man, dung kari enda, mis ibagiken kerna konsumsita makan siang. Mari sikataken bujur man Tuhan, i bas kita ngaloken pangan ras inemen enda, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, malem ate kami, i bas kerina acara demi acara enggo dalan alu mehuli, bagi si nisuraken kami, bagi si rencanaken rikut ras bagi si ngena ate Tuhan. Ciger wari enda, aloken kami pangan ras inemen enda guna mpegegehi daging kula kami, Tuhan, rikut ras pertendin kami pe. Pasu-pasuNdu maka malem ate kami, ermulia kami bas kerina si aloken kami ciger wari enda. Si ngelatihi dahin enda, si ngelatihi pangan ras inemen enda pe kerinana. Tuhan si ersimulih, la bas kelatihenna mejuah-juah, sangap geluhna. Kami pe malem ate kami Tuhan bas kelatihenna, man minem ciger wari enda. Desken kami pertoton kami enda. I bas Kristus Yesus, reh kami ertoto dingen ngataken bujur. Amin. Iya, bujur man kam pendeta kami si enggo mai pertoton. Iya, man kam seksi konsumsi enggo banci elaken perpanganta. Perpanganta, arum-arum kita man. Seh nge kari nakan enda kerina, isampati seksi tamu bage pe anakta Permata. Iya. Lau padah legindu nakan ku jah. Labo ka perlu kal kita njerit-njerit ntah pe nerkoh-nerkoh ngelebuhi me bage. Lang, timai saja. Iya, timai saja. Bas bangkuta, reh kari seksi konsumsi naruhken panganta. Ya, ku ja kita. Ai, janah-janah taman elit nge bintang tamuta saja si maksimalken be. Ayo, Bang Jo. Adi lagu rohani la kin nge banci ateku ka. Adi sanga manai lagu rohana pe lo dalih. Oke, ya. Enggo me siangkan ras pendeta. Weh, minta izin kita lebe man ketua, oh, weh, oke. Sentabi kami ketua. Yuk, Bang, bisa lagu rohana katanya. Tadi minta izin dia, aku bisa lagu rohana. Kam pe kadi perendeng e. Oke. Oke. Yang seru. Iya. Sekali nari sapa kami kam mejuah-juah. Iya. Jadi sekali lagi selamat man kam kerina pendeta si enggo itangkuhken, enggo tabisken. Selamat melayani. Ya, erkiteken ndai nina panitia enggo dung acara pentahbisan. Me enggo banci sibenaken lagu-lagu rohana, Pak. E gia beru kai kin si nterem na jenda? Hah? Nande Biring? Sekali kupas-pas ka ibu pendeta enda. Iya ko, ban lebe pianonya sebentar ko. Iya, iya, pokoknya selamat menikmati makan. Iya, jangan kam takut, Bi. Kalau kurang, minta lagi. Iya, banyak siapkan panitia makanan malam hari ini. Apai lebe tepuk tangan beru Sembiring nih, nandai. Nande Biring, talu aku, aku enggo talu. Ula alasamkenndu, ateku keleng man bandu. Nande Biring, kai pe nindu labo kutogan. Biarkenlah aku lanai. lanai lit dalan ku atas. Nyanyi, yo. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku, nande Biring. Sayang Makaro, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Iya, sada lagu, murah-murah kam terhibur. Maka enggo itehndu, lanai kal aku ngasup sirang ras kena. Ndeher ndai min ateku rusur, nde Biring. Kerina enggo man bandu, kesahku e nari ngenca tading bas aku. Em perbahan jadina ateku ka. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang Makaro, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Nande Biring, talu aku, aku enggo talu. Ula lasamkenndu ateku keleng man bandu. Murah ate, kai pe nindu labo kutogan. Biar kal aku lanai lit dalan ku atas. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca jantung hatiku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Iya, selamat menikmati makan siang. Selamat menikmati, Pak. Gua, Pak, duet kita sekali ini. Maka enggo itehndu, lanai kal aku ngasup sirang ras kena. Ndeher ndai min ateku rusur, nande Ginting. Kerina enggo man bandu, kesahku e nari ngenca tading bas aku. Em perbahan jadina ateku ka. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca, oh nande tiganku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca, oh nande ribuna. Ada nande Bayang sini. Nande Bayang, talu aku, aku enggo talu. Ula lasamkenndu ateku keleng man bandu. Murah ate, kai pe nindu labo kutogan. Biar kal aku lanai lit dalan ku atas. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Nande Bayang, sayang kal aku, sayang aku man bandu. kena kal ngenca jantung hatiku. Sayang, sayang karondu, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang, sayang kal aku, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Iya, sada lagu Sayang Kal Aku spesial man bandu, mudah-mudahan kam terhibur. Nah, sangana kam mane, ula tanggungi, adi kurang, pindo ka. Melala denga stok ban panitia belakang. Gua kira-kira sambung tah lang, Bi? Kai laguna ban? Kocak. Denga ku japa pe enggo kocak nina, iya. Kocak nina Koko Aseng. Iya, kalau kam udah siap makan, bisa kam joget, Bi. Biar turun semua lemak-lemak yang barusan kam makan tadi. Gelah nangtang kerina si la telhatihndu e. Turun kolesterol, asam urat pe turun nina banna. Oke. Apa ya temanku landek? Beru kai pe labo dalih gelah ula nande Karo. Nande Biring tadi mana nande Biring tadi? Makan dulu katanya kila. Hey. Iya, adi la kin tertahan, ula tahan-tahan. Goyangkan saja pinggul bage. Hey! Sada kena ngenca jantung hatiku, la kam percaya takandu tengtengku. Sada gelarndu ngenca belas-belasku, la kam percaya belahlah dadaku. Tigan, tigan nande tigan, kena nge ateku jadi. Ku ja pe mama Karo e, ras kena maka enggo malem ateku. Apai beru Tarigan ndai? Sada wari gia kutadingkenndu, daging ku daging lolo kerina nande tigan. Perban jadina ateku kena tiganku, sambar temanndu erkuan aku cemburu. Lau baleng deher perbulan, melala nge kuala. Joget kita tigan. Pala nanggo kita erkuan. Ulanai nande tigan kita si. Mana nande tigan tadi? Yang mana? Tugu landin dicari makane. Kuidah kena enggo ngadi ngalakue. Gia keri upahku rende e, gelah man bandu labo dalih nande tigan. Asak tigan, tigan, tigan nande tigan. Kena nge jantung hatiku. Ku ja pe mama tepu e. Semakin tua, semakin menjadi nina be. Hei, bujur tigan. Selamat makan ya, Bi. Tambah-tambahi. Jangan tanggung. Ih, mari, Min. Sini kita joget. Sada wari gia kutadingkenndu, dahin kudahi lolo kerina nande tiga. Perbahan dina ateku kena sayangku, sambalah temanndu anakku, anakku cemburu. Yeah. Lau balan dekar perbulan, melalangi tualah piran. Balana tembur kai. Ulanai nande biring kita sirang. Asak biring. Tugu la nindi cari makan e, kuidah kena enggo ngadi ngalah kue. Gia keri upahku rende, gelah man bandu labo dalih nande biring. Bawah biring. Biring, biring, oh nande biringku. Kena nge jantung hatiku. Biring, biring, oh nande biringku. Nana. Ula aku ielokenndu. Kita si, kita kalah kuat lagi. Gua biring. 1000 kin pe ganci sambaranndu, nde biring ndai nge rusur nina ukurku. Ku ja pe perlawes mama karondu, ras kelmin kita tiku rusur nande biring. Melias metami mama tepue, perbahan kena jantung hatiku. Ula aku tadingkenndu, kena pagi si rukat nakanku. Melias metami bere Ginting, perbahan kena jantung hatiku. Ula kutadingkenndu, kena pagi si rukat nakanku. Iya. Iya, bujur, apa tepuk tangan si meriah, nana ke. Weh, kembali kepada yang berwajib. Sekali sambung ka, ulangi pake. Man ka ku lebe. Di, si, oke. Di, Pak. Gua man tabuh perpanta kerina ari. Lit denga kita si la ngadat pangan. Ya, sabar-sabar kita nanti sikal nimai-nimai temanta dung man. Ise kari si lanjutken acara e, gelah pedas kari dung kerinana. Senari si mengganjal kal bas kami pe panitia, emkap kerna berfoto. Sebab ndai harusna i gereja kin kita ndai berfoto. Bage gia, labo kap kami nalahi, enca kari dung man enda, enca dung kari pembagian bingkisen, banci kita balik berfoto. Iya, nanti kita kondisikan kembali pendeta yang ditangguhkan untuk berfoto. Sesuai bagi si enggo iaturken, bage ya, Ri? Oke. Iya. Ndai bintang tamu enggo rende. Oh, rende. Dua. Dua. Dua lagu. Bintang tamu sada nari, sangana man es krim. Entah, lalah kam tena suruhna rende ye. Oh. Kita rende. Si mbabe acara pe banci rende, me bage. Mari, Jen, rende kita. Oh. Oh ya, di Peseri-serindu kal kari sora kami ras bintang tamu e, gua kal pe labo seri. Ai lang, kita datas nai sitik. Datas nai sitik. Oh, datas nai sitik. Oh, iya. Anakta denga kap ah. Kita bapana dan Adi bintang tamu ndai me juara Idol ia ri, 2016. Oke. Aku pe mere juara Idol kang. Oke. Tahun 1980. Aku mban mure juara kang, Gang Saudara Idol. Oh, oke, iya. Simpang Selayang. Simpang Selayang. Iya. Rende kita sekali ya. Kam me enggo man ri? Enggo, aku enggo man. Adi enggo man banci kin goyang? Banci. Bage banci. Ya, lagu rohana ka, ntah lagu kai kita? Laguna bandulah lagu si teh diaken enda. Mangadi karya tengah dalan e. Aku ikut-ikut saja kena lebe ya, Ma. Oe, laguna lagu si dekat. Soalnya kita beda zaman. Lagu si dekat. Kata pendeta tadi, beda zaman. Beda zaman. Tapi mencoba mengikuti. Beda selera. Mau pakai? Ya. Sentabi ntah gua gia kari sora kami bagem ia. Oe, neme-neme kam man, gelah terus sekali acara. Turang ningku, turang ningku, suari berngi, i ja kena kudarami. Turang ningku, turang ningku, suari berngi, i ja kena kudarami. Enda terdaram, daram, daram, daram kel aku turang, i ja kena kudarami. Enda terdaram, daram, daram, daram kel aku turang, i ja kena kudarami. Aloken kenangku. Mama Karondu. Ine palawina si mbelang turang, i teru delengna meganjang. Ine palawina si mbelang turang, i teru delengna meganjang. Gedem lanai teralan, idekah kita sirang turang, ikepar lawina si mbelang. Nakan pe la terpanari turang, ena lau pe la terinem. Nakan pe la terpanari turang, ena lau pe la terinem. Ena terdaram, daram, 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 daram aku turang, i ja kena kudarami. Enda terdaram, daram, daram, daram kel aku turang, i ja kena kudarami. Mundur. Akap kami. Saka kene. Kan kena aku sisada. Ue, enda siterusken kap acara tadi nggo dung kerna man. Bage. Bage? Ya. Mengko kam man kerina, Pendeta. Ya. Acara enda ngasebena e, maka ula pada kam sibuk kal ertina, kala kari dekah sempat foto tendu sempat. Aturna ndai ijaga kawal kap kena pendeta si tangkuhken ndai. Oke. Gelah ula nusur-nusur das nari. Enda enggo taja-taja debe ya. Ya. Je denga nge? Je. Aja ya, Ri, ya. Lit. Ya, man kam kerina pendeta kami si enggo itangkuhken ndai, mulih kam lebe ku das podium. Gelah siterusken lebe sitik nari kal acara. Lit denga piga-piga, em kap, sada nari kata sambuten ras kari nehken bingkisen nandangi pendetata enda. Ya, man kam kerina pendeta ndai si enggo itangkuhken, iundang kami kam kerina ku inganndu. Ya. Seh kita ku bas acara selanjutna, em kap sada nari, i bas nehken kata sambuten. Ilebuh kami alu mehamat, si mewakili kami bas Moderamen GBKP, bage pe si mewakili bas BPMK Menara Medan Namo Rambe, bage pe si mewakili BPMR Simpang Selayang, ikut si mewakili unit-unit pelayanan GBKP, bage pe ikut perwakilan konven GBKP. Sekali cinder kam kerina, sekali tedis kami lebuh kami ndai, sekali e peganci-ganci kam ngerana. Ya, kam si enggo ilebuhken kami ndai, mari reh kam ku datas podium enda. Isehken kami man banta kerina si hadir, adi lit atendu foto keluarga, arah samping sisi kanan kami lit ja ingan erfoto. Ntah lit ndai sura-surandu kari erfoto bas keluarga, enda sekedar promosi. Oh, iya. Bujur. Bujur. Sentabi sekali nari kal, lit perubahan erkiteken kari enda ngerana i bas Moderamen enda sekaligus nyerahken SK. E maka kam sekali pudin, Pendeta. Ilebuh kami sekali nari alu mehamat, nehken kata sambuten emkapken i bas si mewakili BPMK Medan Namo Rambe, reh kam ku lebe enda, si mewakili BPMR Simpang Selayang, reh kam ku lebe enda, bage pe si mewakili perwakilan unit-unit pelayanan GBKP, reh kam ku lebe enda, bage pe perwakilan konven. Iya. Reh kam ku lebe enda. Apai kam si mewakili BPMR Runggun Simpang Selayang, mari. Oh, ketua langsung. Pertua Doktorandus Darianus Barus. Mari, Pendeta Ebenezer. Ya, sekali nari si mewakili unit-unit ras kategorial tengah-tengah gerejata. Janah man kam kerina pendeta si enggo itangkuhken ndai, gelah banci kam ku inganndu. Man kam serayan kami pendeta si enggo itangkuhken gelah mengambil tempat. Ya, jadi akap kami enggo je i bas Klasis Medan Menara, unit-unit GBKP, bage pe i bas kategorial, bage pe si mewakili BPMR. Peganci-ganci kam ngerana. Si hamati kami, kam kerina moderamen kami, bage pe BPMK si hadir i bas paksa enda, bage pe kerina BP Runggun Simpang Selayang, rikut ras panitia penangkuhen pendeta, ras kerina kam keluarga, orang tua i bas 20 pendeta si wari enda enggo itangkuhken i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan. Kami mewakili i bas unit-unit si lit i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas Biro Humas ras Informasi Teknologi GBKP, ngataken mbue selamat man bandu kam kerina pendeta kami. Janah i bas paksa enda ikataken kami maka kam e me ujung tombak hubungen masyarakat i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. Semua pendeta adalah ujung tombak hubungan masyarakat. Kai si ilakokenndu, si isehkenndu, ilayankenndu, itulah wajah GBKP di tengah-tengah jemaat dan di tengah-tengah masyarakat. E maka, mari membangun hubungan dan relasi yang baik ke tengah-tengah jemaat ras ku tengah-tengah masyarakatta, janah berkaitan dengan informasi dan teknologi. Ndai pe Ketua Moderamenta enggo mengkhotbahken, janganlah kita saling menyalahkan, tapi mari kita semua saling membangun dan membawa damai sejahtera. Sada gundari jadi pandangen kal bas kita kerina kemahen Tuhan, karena kita tidak menyaring dulu sebelum menyering informasi-informasi, sehingga menimbulkan kegaduhan, menghilangkan rasa hormat di tengah-tengah umat dan masyarakat terhadap pelayanan dan terhadap Gereja Batak Karo Protestan. E maka, i bas penangkuhenndu wari enda, kami mewakili Biro dan Pelayanan, terutama dari Humas IT, ngingetken man bandu kam kerina pendeta kami. Jaga jari Anda, jangan karena postingan sehingga menimbulkan kegaduhan, tapi melalui postingan kita menghadirkan kesejukan, membangun kedamaian, dan memuliakan nama Tuhan. Enda kap kami si banci isehken kami, mbue selamat i bas pelayanenndu. Bujur. Selamat wari Minggu man banta kerina. Salom ras mejuah-juah man banta. Sinihamati kami, kam moderamen GBKP, BPMK, bage pe kerina kam panitia, bage pe BPMR Runggun Simpang Selayang. Kami si mewakili kategorial Moria, Mamre, KAKR, Permata, Saitun, i bas GBKP, ngataken man bandu, kam kerina, anak-anak kami, pandita kami, si enggo itangkuhken i bas wari si sendah. Lit kam ndai 20 kalak. Selamat ning kami man bandu, i bas kam enggo itangkuhken bas wari si sendah. E maka harapen kami, jadilah kam duta-duta bas tengah-tengah GBKP enda. Sada isehken kami, e maka beradaptasilah kam kepada jemaatndu i ja kam pagi itempatken. Enda me arapen kami, maka ersadalah kam kerina, enggo tambah pelayan-pelayan i tengah-tengah GBKP, kam banci membawa GBKP untuk lebih maju ke depan. Enda me ning kami i bas kerina kategorial i tengah-tengah GBKP. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sinihamati kami, moderamen GBKP, BPMK si hadir, bage pe BPMR Simpang Selayang, ras panitia, bage pe kerina orang tua kekelengen kami, ras agi-agi kami si itangkuhken. Aku ngerana mewakili Konpen GBKP, Konferensi Pendeta GBKP, ngatakenca semangat dan selamat melayani. Man bandu agi-agi kami 20 kalak si itangkuhken i bas wari enda. Adi reh tambahna aron, tentu reh belangna bekas. E maka pengarapen kami, teman-temanndu si leben si melayani i bas GBKP enda, kam dipakai Tuhan untuk menjadi garam dan terang i tengah-tengah Peken Anggur GBKP khususna. Tentu bagi ndai ilumbakenndu i bas kata sambutenndu, kerna penempaten, kerna mutasi, tapi kita percaya soal pemeliharaan Allah, Providentia Dei. E maka ku japa pe kita itempatken, adi tetap kita melayani Tuhan alu pusuh si bersih, gelahna reh belangna bekas pelayanan e, reh tergejapna nanamna lit pandita GBKP tambah. Em pengarapen kami, kam kerina pe melayani alu luar biasa. Janah pe iarapken kami, kam agi-agi kami, generasi milenial yang tentu sangat cepat beradaptasi dengan perkembangan digitalisasi hari ini. E maka arapen kami nuansa pelayanenta pe banci reh ulina i bas wari-wari ku lebenda. Dan kam generasi yang multitasking, nina ketua moderamenta ndai. Dan kita dihadapkan dengan 100 atau 1001 macam denominasi, gereja, dan aliran teologi. Tentu arapenta pe, anem gia kita multitasking ras erbage-bage pemahaman berteologi, tapi teologi GBKP tetap jadi jemakenta guna melayani dan memiliki ciri khas i bas kita mpebelangken Berita Si Meriah. Sekali nari kataken kami, selamat dan semangat melayani i bas Providentia Dei Dibata si masu-masu. Bujur. Ya, jadi bujur bas kesempatan enda, sikataken bujur man Tuhan, si mpengasup kita sasa genduari banci denga mejuah-juah kita kerina, seh ciger wari enda, jam 1.30 akap kami kira-kira, muka kita dung gelah man, sehat-sehat denga, toto kami seh kari mulih pe, jumpa ka ras perpulungen, jumpa ka ras keluarga pe, alu mejuah-juah. Bage pe kataken kami bujur man moderamen, si enggo mempercayaken sada dahin. Akap kami enda dahin si mbelin, si percayakenndu man kami, Klasis Medan Namo Rambe, kerjasama tuan rumah jenda GBKP Runggun Simpang Selayang. Bage pe ngataken bujur kami man runggun gereja Simpang Selayang, rikut ras panitia si ngelatihi dahin enda. Adi kuakap bas grupta pe dinamis, hidup, energik setiap pembicaraan sasa genduari, kenca ukur-ukuri kami. Beban si bereken moderamen guna sidahiken, idah kami Runggun Simpang Selayang berbenah dan berubah. Ayona pe enggo idah reh sikapna, reh cerahna, ingan parkir pe reh mbasna, banci siidah. Selama enda ada lahan yang terlupakan, kepeken enda semua lahan dimanfaatkan. Jadi akap kami enda pe, me bage ma? Oh. Jadi enda lebe bujur man bandu panitia, Tuhanlah si ras mulih bas kelatihenndu. I bas waktundu. Harapen kami dahin enda jadi penjemba reh paguhna persadanta ras kinitekenta. Bage pe, terkhusus ate kami nuriken kerna klasis enda, ntah mungkin kita enggo meteh, adi Klasis Medan Namo Rambe, kantor klasisna Jalan Jamin Ginting, kilometer 10,5 gang gereja, khususna Gereja Pokok Mangga, cekang rumah dinas ketua klasis, runggunna jenda lit 22. Calon runggun sangana genduari proses bulan 3 enda keri keputusenna dua. Salah sadana bekas pendahin Pandita Sarinti Beru Surbakti si wari enda tangkuhken. Ras yakin kami, lanai lit alasen guna nulaksa jadi runggun, sebab idah kami adi nina ndai Lubang Idau 100 persen, ainen kami 200 persen. E maka adi lit kari si nulaksa akap kami, kami ka nge enda pasang badan. Katakensa tidak ada alasan. Em idah kami. Tapi lino akap kami sitik kal nuriken isi pusuh. Akap kami tading denga ia jenda, enda harus ka kepekennya diboyong sebuah SK. Aku lo kuteh ku ja, langa kubuka SK-na. Tapi harapen kami, Lubang Idau sangana megebu-gebu, ai la lit pandita, vikaris pe labo dalih. Ai la vikaris, detaser pe iusahaken kami. Gelahna ula min sempat semangatna enda kari, khusus nerampah ka, lit telu jenda runggun si lit rumah dinasna galang, kosong denga. Eteh kami nge perlu keseimbangan setiap klasis, jumlah runggun ras jumlah pandita. Tapi minimal vikaris pe seh keriahna ukur kami. Gelahna banci berdayaken kami tiap runggun guna perpanjangan tangan moderamen erdahin ku tengah-tengah perpulungenta. Enda akap kami lebe, khususna man agi kami Sarinti lah, si kita jenda, selama kam Lubang Idau, idah kami memang lit nge perpulungen secara alami berubah. Tapi akap kami sentuhanndu menjadi sebuah stimulus si nakin menggerakkan semangat perpulungen. Bas ingan si mbaru pe kam kari tek kami. Tuhan si nampati. Tuhan yang utus, maka Tuhan yang urus. Tuhan yang mulai, pasti Tuhan yang sertai. E saja harapan kita akap kami, yakinlah, aku pe kenca ketua klasis, kugejapken proses mutasi. Penggejapen kami pasti seri ras moderamen. Tek kami SK si seh man bandu e, man agi kami si 20, totoken nge lebe. Tes satu. Labo mungkin kuakap hanya buah pemikiran informasi lapangan. Ras pasti erkemalangen man Tuhan. Janah tek kami, bas ingan si mbaru, enggo nimai dahin Tuhan si mbelin arah tandu kari. Jadi besarkan hati, kuatkan iman, si biasa terjadi gagalna kita bas pelayanan karena komunikasi yang tidak sehat. Komunikasi dengan BP Runggun, komunikasi dengan perpulungen, komunikasi dengan BPMK akap kami menjadi salah satu pemicu keberhasilan kita bas perpulungen. Akap kami enda senca banci pesoh kami. Adi lit akapndu si kurang, mindo maaf kami, mengkurangi ukurndu gulut nge. Adi lit si lebih, anggaplah e guna ngelebihken keriahen ukurndu kari. Mulih jenda nari, sehat-sehat kita kerina, babalah si mehuli, salam man keluarga, salam man perpulungenta, Tuhan si masu-masu. Bujur. Bujur, si nihamati kami, kam moderamen, ras kerina unit-unit, si nihamati kami kam BPMK, si nihamati kami kam pendeta-pendeta kerina, si nangkuhken bage pe si itangkuhken, si nihamati kami kam kerina utusen-utusen i bas runggun-runggun, ras bage pe si nihamati kami kam kerina orang tua keluarga i bas pandita si enggo tangkuhken, ras si nihamati kami kam kerina perpulungen si pulung i bas gedung serbaguna enda, bage pe ras kerina perpulungen i belang-belang GBKP. Meriah kal ukurta i bas wari enda, erkiteken wari enda me silakoken penangkuhen pendeta GBKP i bas tahun enda. Jadi, kami lanai bo gedang erbelas i bas paksa enda, erkiteken ndai pe enggo kami enda lit kata pengalo-ngalo i bas kami nari tupung kita menaken kebaktin i tengah-tengah gerejanta. Saja ning kami bujur kerina i bas kerehenndu, Dibata si masu-masu, bujur i bas kelatihen panitia, tek kita GBKP ergegehna, erpaguhna kiniersadanta, terpuji gelar Dibata, ras tuhu-tuhu meriah malem ateta. Bage me ning kami, i bas gelar BPMR, ras pajek cinder kami jenda ras panditanta Depari mergana, Pendeta Depari kari ngujungisa, ndeh, Pendeta. Ya, jadi akap kami, sada nge kata kami ras Ketua Majelis Runggun, bujur man banta kerina, i bas kurang lebihna, ersentabi kami, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, man kam seksi acara, enggo kami dung erbelas, tah landek kami lebe, tah rende, melala perkolong-kolong dase. Ya, bujur man bandu, kam si tergelar i bas mewakili BPMR, BPMK, bage pe unit-unit pelayanan penunjang i bas GBKP, bage pe kategorial. Ya, bujur, lit dua nari acarata, Pendeta. Emkapken si terakhir kari bas nyerahken bingkisan. Tapi sope sada e. Lit kari acara kerna nyerahken bingkisan, tapi sabar kita lebe sope sada e, sipindoken lebe alu mehamat man moderamen GBKP, nehken sepatah dua kata i bas kesempatan enda, sekaligus akap kami nerahken SK nandangi pendetata si enggo itabisken bas wari si sendah enda. Wah, tepuk tangan, meriah ukur kekelengenta, sekalenda enggo mendapatken SK. Datken dahin si mbaru. Ya, man kam i bas moderamen. Ya, man bandu. Man bandu Kabid Pembinaan, i ja kam. Man bandu MC protokol, pasti kan ganti mi enda, kurang begini nah. Tes. Ya, kami jenda tedis i bas gelar Moderamen GBKP. Si pemena ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Iya. Puji syukur man Tuhan si enggo mpersadaken kita i bas kerina dahin-dahinta, terkhusus i bas dahin penangkuhen pendetanta si 20 kalak. E makana kami, aku nge enda mewakili Moderamen GBKP guna nehken kata man banta kerina. Si pertama lebe man bandu kam si nihamati kami, e maka kerina orang tua, anak kami ntah agi kami gia ning kami sekali si enggo itangkuhken i bas wari enda, bage pe kerina mentor, rikut ras kerina BPMR, bage pe klasis-klasis si kedekah enda ngarak-ngarak kekelengenta enda seh makana enggo banci ia itangkuhken. Ikataken kami bujur i bas kerina perjuangenndu, bimbingenndu, bage pe pendampingenndu. La lit kata si terulin si banci belasken kami bas paksa enda. Seakatan, bujur melala, Tuhan si ersemulih i bas kai si enggo lakukenndu, janah ula bosan-bosan, tetaplah dukung i bas dahin-dahin pelayanan. Jalani hidup terbaikmu. Greenfields Fresh Milk. Butuh cepat. Permisi, GrabMart. Dukung i bas dahin-dahin pelayanan si ilakoken i tengah-tengah gerejanta. Bage pe terkhusus man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. Orang tua, anak-anak ntah pe agi kami enda si enggo banci itangkuhken i bas wari enda. Tek kal kami, jerih juangndu la sia-sia. Meriah kal ukur kami, kam enggo mereken anak si nikelengindu guna jadi pandita. Toto kami, Tuhan pe tetap si masu-masu kam, si mereken umur si gedang, ertambah-tambah rejekindu, tetap sehat, janah tetap meriah ukurndu katawari paksa e. Bage pe terkhusus i bas paksa enda, man kerina kam pendeta kami, si enggo itangkuhken i bas wari enda si 20-na. Banyak kita berproses di dalam masa sekitar 11 wari. 11 wari kita ras-ras guna bergumul bersama-sama, menggumuli diri kita dan menggumuli kasih Tuhan yang kita rasakan sampai pada saat ini. E makana la gedang kami ngerana man bandu kam, anak-anak kami, agi-agi kami kerinana. Selamat i bas kam enggo itangkuhken. Meriah kal ukur kami, malem kal ate kami enggo tambah serayan Tuhan. Tapi bas keriahen enda lit pengarapen kami man bandu. Makana tetaplah ergiah-giah ukurndu. Tetaplah kam semangat melayani. Titipken kami man bandu kerina perpulungen. I ja kam kari itempatken, si sekali enda iogeken, ku ja kam isuruh Tuhan erkelang-kelangken gerejana guna banci ngelai. Harapen kami tuhu-tuhu man bandu. Melayanilah kam dengan hati, sepenuh hati, sepenuh waktu. Bage pe, harapen kami tole, i bas pelayanenndu, makana malemlah atendu, meriah ukurndu, i ja pe kam kari itempatken, rikut ras toto kami, pengarapen kami pe tole. Bahanlah makana arah pelayanenndu i bas perkuah ate Dibata, pengarak-ngarak Dibata, Kesah Si Badia si ngajari kam. Gelah kerina perpulungen si ilayanindu, kerina perpulungen si ielaindu, banci lebih mengenal dirinya sebagaimana kam juga sudah mengenal dirindu. Lebih mengenal Tuhan sebagaimana kam juga sudah mengenal Tuhan. Sehingga pengurus juga semakin bisa mengecap bagaimana besarnya kasih Tuhan, bagaimana perpulungen e nggejapken uga belina keleng ate Dibata, em pengarapen kami. E makana mejuah-juah sehat kam kerina. Si terakhir, man bandu khususna panitia. Senina turang kam kerina panitia, situhuna dahin enda dahin kami nge. Tapi kami si 10 i bas ingan enda, si tedis i bas paksa enda, labo kal kami ngasup ndahiken dahin enda. E makana meriah kal ukur kami tupung kam nggit ngaloken dahin enda guna erban acara enda subuk BPMK, BPGP, BP Runggun. E makana i bas enda tuhu-tuhu igejapken kami uga latihna iakapndu. Adi kami ndai suruhndu, tuhu-tuhu kami angkat tangan, labo kami ngasup. Tapi i bas si enda kam nggit ngelakokenca, enda pe tuhu-tuhu i bas pusuh kami si mbagesna nari, kami ngataken bujur. Toto kami kerna kam kerinana. Tuhanlah si ersemulih i bas kelatihenndu. Tuhan si masu-masu kam i bas pendahinndu, mereken kesehatan. Juah-juahen kam i japa pe kam ringan. Ipasu-pasu Dibata anak-anak ras kempu-kempundu. Seh makana anak-anak ras kempu-kempundu bagi kata Dibata, terberita, termurmur ia erdandanken kam sebagai orang tua erkemalangen man Tuhan. Enda me kataken kami janah kami ngaku. Tentu kami selaku moderamen lit nge enda kekurangen ras kelemahen kami. Ntah kurang gia akapndu kami mperdiateken kami bas proses perjalanan untuk memulai dan sampai pada akhirnya hari ini. Ntah lit gia akapndu si kurang i bas kami. Kurang perhatian, kurang kami mengayak guna ngerana man bandu. Kurang kami berkomunikasi man bandu i bas paksa enda. Kami mindo maaf. Janah kami tuhu-tuhu mengapresiasi kai si ibahanndu. Alu harapen kami makana reh majunalah kegeluhen kiniteken bage pe perbahanen si mehuli si banci reh i bas kam nari kerina. Jadi, enda me si banci isehken kami sebagai kata sambutan. Tuhan si masu-masu kerina, kita kerina. Bujur. Sada kritik. Aku saja jenda. Buat dari, Perpulungen si mehamat kekelengen ni Tuhan, kami sepuluhna moderamen tedis i jenda, mpertanggungjawabken dahin kami lebe-lebe Dibata, maka sada keputusen si enggo iban kami i bas persidangen moderamen. Moderamen me perwakilen Tuhan i bas gerejanta si ngaturken soal mutasi. Em si perlu ndai idah bas lagu si ndeken anakta, "Kemana, kemana, kemana mutasi," nina ndai. Terserah moderamen, tapi arus idah, labo jelmana, tapi moderamen e persuruhen Tuhan si ipilih rikutken persidangen sinode. Janah kami sepuluhna la pernah main-main erban keputusen si menyangkut kiniulin perdalinen gereja Tuhan. Alu bage, arus man kam anak kami 20-na, idahndu SK enda rehna i bas Tuhan nari. Seh maka ku japa pe kam bagi lagu si endekenndu ndai, tuhu-tuhu ialokenndu alu dem pengataken bujur man Tuhan. Tutus kam melayani, sebab leben Tuhan e tutus tena ngelai kita. Sada kari SK iogeken kami lengkap, mis kam kari ku lebe, si debanna kari tading inganna nari iogeken kami, gelah meter kari waktu pe la mbue terpake. Apai kam kari leboh kami, reh kam ku lebe guna ngalokenca. Surat keputusen nomor 1805, 155 2021. Memperhatikan satu, tata gereja GBKP, tata laksana pasal 127. Dua, ikrar personalia GBKP, bersedia ditempatkan di mana saja dalam jajaran pelayanan GBKP. Tiga, percakapan moderamen GBKP dengan pihak terkait. Menimbang kesimpulan sidang moderamen GBKP tanggal 3 November 2021. Memutuskan, menetapkan berakhirnya surat keputusan moderamen GBKP nomor 1038155/2019, tanggal 15 Agustus 2019, tentang penempatan calon pendeta Riaulan Arisdanta Sembiring, S.Si., Teol, di GBKP Runggun Juhar, GBKP Klasis Tiga Binanga. Menempatkan Pendeta Riaulan Arisdanta Sembiring, S.Si., Teol, di GBKP Runggun Lau Njuhar, GBKP Klasis Lau Baleng. E maka seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Winda Aprianti beru Sitepu, S.Th., di Runggun Tiga Binanga, GBKP Klasis Tiga Binanga, menempatkan pendeta Winda Aprianti beru Sitepu, S.Th., di GBKP Runggun Lau Renun, GBKP Klasis Lau Baleng. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Sabarina, S.Th., di GBKP Runggun Tanjung Barus, GBKP Klasis Barus Sibayak. Menempatkan pendeta Sabarina, S.Th., di GBKP Runggun Kinangkong, GBKP Klasis Lau Baleng. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Mayesti Latersia Sinuhaji, S.Th., di GBKP Runggun Kuta Parit, GBKP Klasis Kuala Langkat, menempatkan pendeta Mayesti Latersia Sinuhaji, S.Th., di GBKP Runggun Gunung Sitember, Klasis GBKP Dairi. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Hanna Pertiwi beru Ginting, S.Th., di GBKP Runggun Munas, GBKP Klasis Riau Sumbar, menempatkan pendeta Hanna Pertiwi beru Ginting, S.Th., di GBKP Runggun Kede Berek, GBKP Klasis Dairi. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Desna Sonia beru Sembiring, S.Th., di GBKP Runggun Berdikari, GBKP Klasis Medan Kampung Lalang, menempatkan pendeta Desna Sonia beru Sembiring, S.Th., di GBKP Runggun Baturdan, GBKP Klasis Dairi. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Budi Astra Tarigan, S.Th., di GBKP Runggun Tanjung Langkat, GBKP Klasis Kuala Langkat. Menempatkan pendeta Budi Astra Tarigan, S.Th., di GBKP Runggun Sukababo, GBKP Klasis Munte. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Ester Putri beru Hutasoit, S.Th. di GBKP Runggun Kabanjahe Kota. GBKP Klasis Kabanjahe menempatkan Pendeta Ester Putri beru Hutasoit, S.Th. di GBKP Runggun Buluh Naman, GBKP Klasis Munte. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Nidia Kinanti Ginting, S.Th. di GBKP Runggun Lau Peranggunen Durin Rugun, GBKP Klasis Lau Baleng, menempatkan Pendeta Nidia Kinanti Ginting, S.Th. di GBKP Runggun Sari Nembah, GBKP Klasis Munte. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Deni Agustaria Hulu, S.Th. di GBKP Runggun Dumai, GBKP Klasis Riau Sumbar. Menempatkan Pendeta Deni Agustaria Hulu, S.Th. di GBKP Runggun Bintang Meriah, GBKP Klasis Sinabun. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Nopita Sepriani, S.Th. di GBKP Runggun Simpang Tuntungan, GBKP Klasis Pancur Batu, menempatkan Pendeta Nopita Sepriani, S.Th. di GBKP Runggun Sukameriah, GBKP Klasis Sinabun. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Anopa Talenta beru Meliala, S.Th. di GBKP Runggun Duri, GBKP Klasis Riau Sumbar, menempatkan Pendeta Anopa Talenta beru Milala, S.Th. di GBKP Runggun Kuta Buluh, GBKP Klasis Sinabun. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Sari Inti beru Surbakti, S.Th. di GBKP Runggun Simpang Selayang, GBKP Klasis Medan Namorambe. Menempatkan Pendeta Sari Inti beru Surbakti, S.Th. di GBKP Runggun Kidupen, GBKP Klasis Tiga Binanga. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Ira Septania, S.Th. di GBKP Runggun Sidikalang, GBKP Klasis Dairi. Menempatkan Pendeta Ira Septania, S.Th. di GBKP Runggun Kuta Mbelin, GBKP Klasis Tiga Binanga. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Desi Efri Ninta beru Sembiring, S.Th. di GBKP Runggun Bangun Purba, GBKP Klasis Lubuk Pakam, menempatkan Pendeta Desi Efri Ninta beru Sembiring, S.Th. di GBKP Runggun Kemkem, GBKP Klasis Tiga Binanga. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Rocky Meliala, S.Th. di GBKP Runggun Ujung Deleng, GBKP Klasis Sinabun. Menempatkan Pendeta Rocky Meliala, S.Th. di GBKP Runggun Batu Sianggehen, GBKP Klasis Sibolangit. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Apriliawati beru Sembiring, S.Th. di GBKP Runggun Penen, GBKP Klasis Medan Deli Tua, menempatkan Pendeta Apriliawati beru Sembiring, S.Th. di GBKP Runggun Sukadame, GBKP Klasis Pancur Batu. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Sentari beru Tarigan, S.Th. di GBKP Runggun Pergendangan, GBKP Klasis 3 Binanga, menempatkan Pendeta Sentari beru Tarigan, S.Th. di GBKP Runggun Balam, GBKP Klasis Riau Sumbar. Seterusna, berakhirnya penempatan calon pendeta Selpida beru Sitepu, S.Th. di GBKP Runggun Pancur Batu, GBKP Klasis Pancur Batu. Menempatkan Pendeta Selpida beru Sitepu, S.Th. di GBKP Runggun Rokan Hulu, GBKP Klasis Riau Sumbar. Ya. Si terakhir. Berakhirnya penempatan calon pendeta Albert Einstein Ginting, S.Th. di GBKP Runggun Bukit Raya, GBKP Klasis Riau Sumbar. Menempatkan Pendeta Albert Einstein Ginting, S.Th. di GBKP Runggun Durian Tinggung, GBKP Klasis Lubuk Pakam. Alu bage, ya. Mapna persada kari ras map penangkuh ndai, nakku, ya, kerina kam. Alu bage maka bas tegun moderamen enggo erkedungen, janah sisalami, salami kami lebe kerina anak-anakta si enggo ngaloken. Ya, bujur, dung kari salamindu lande kam lebe, pundul sebab lang ilanjutken kari ku bas penyerahan bingkisan. Kam kang kari mberekenca. Tambah kari si nyerahken bingkisan emkapken BPMK ras BPMR, BPMK Medan Namo Rambe, BPMR Simpang Selayang. Bage pe ras panitia kari. Di mana, di mana, di mana? Di desa, di kota, di mana? Walaupun di mana kita bekerja, di desa, di kota, di mana? Ende lagu kalak enda ndai, pas terima SK ndai. Nungkun-nungkun ndai ukurna kerina, tapi enda enggo jelas. Ilanjutken saja, i bas penyerahan bingkisen, mari nak kami Permata bantu lebe, Jun, sebentar. Penyerahan bingkisen, baba ku jenda. Kurang jenda kam. Sekaligus kari lit tasna untuk ingan SK-SK-ndu enda. Rapat ku jenda lebe entisik. Oh. Enggo. Ya, baba. Mari kam ketua panitia, ketua panitia bage panitia inti ras pe BPMR, reh kam ku jenda gelah siserahken bingkisen enda, bage pe ketua moderamen, reh kam ku jenda pendeta sekali nari. Ya. Akap kami enda SK-ndu enda penting kal ena, ilimpek-limpekndu tolo min mejile ate kami. Tama ke lebe ah, tama lebe ku bas mapna. Ntah kari kena keringat, basah, la kari mejile nari. Amplop simbolis kan. Ya, mari man banta panitia, panitia inti lebe. Enda lit bingkisen i bas kam kerina enggo dung itangkuhken man kam pendeta kami. Bingkisen enda emkap i bas gelar panitia si nikapken bingkisen enda, enda me tandana inget-ingetenndu kari nandangi kita kerina pulung i bas wari sendah i gerejata Runggun GBKP Simpang Selayang enda. Pemena lebe, man bandu kam panitia inti, serahkenndu melalang enda, tersada-sada kam, bereken saja tas enda lebe. Ya, pemena lebe tas. Tas. Tas lebe bereken. Ya, buat, buat, buat. Ikut i jenda BPMK. Kam pe ikut pendeta. Ya, tas lebe. Terus. Terusken, tersada-sada bereken baba ku jah. Owai, keri-keri bereken ka, ula ndai kami sekundul. Kam ketua moderamen, mari. Mari reh kam, kam pe banci muat bagin. Bereken man moderamen. Terus ku jenda. Ya, jenda, bereken piga-piga pendeta. Ena kurang pendeta, kurang. Ula nindu kerna kai isi tas ena, si penting enam kari kerina mendukung kerna dahinndu si pemena i bas keluarna SK si enggo keluarken moderamen. Bage pe terusken, ula ndai kita kundul kerna panitia. Iya. Man banta Permata sampah di situ. Ah, ulih ka ku jenda kam kerina kekelengen kami. Lit denga sada nari bingkisen ndai. Emkapken enda gelah banci ja pe kari tading pendeta enda penjayona. Ya, bereken. Ndai pendeta. Bingkisen enda, i bas kotak enda, enda kompor gas. Gelah i ja pe kam kari tading, banci mis enggo sikap kerna perpanganen, bage pe mendukung kesehatan i bas kam pelayanen. Man kam, Pak Pendeta, Sekjen. Ya, Pak, bergerak kam sekali. Berikan man Pak Sekjen. Ah, gua kena, lit telu nari. Terus. Ah, enggo dua bingkisen si alokenndu kam pendeta. Bage me kepeken riahna ukur perpulungen kerina guna mendukung kam bas pelayanenndu. Enda lit bingkisen si terakhir i bas panitia, emkapken ibereken bendahara. Enda guna uang transport. Ku ja pe kam kari berkat, enda me kari nukur tiket pesawatndu. Puji Tuhan. Iungkuti emkapken bingkisen i bas kategorial Moria ras Saitun. Akap kami langsung kam ku jenda, ikuti barisen jenda. Bage pe lit ka kari bingkisen i bas KKR Moderamen. Terus, Bi. Enda i bas lembaga kategorial gerejanta. Enda bingkisan i bas gelar Zaitun. Enda bingkisan i bas KKR Moderamen nari. Jadi bingkisen enda, ndai si pemena lebe i bas gelar panitia, si peduaken i bas gelar kategorial gerejanta, si peteluken i bas gelar Zaitun, si peempatken emkap i bas gelar KKR. Ula nde kam lebe kundul, foto kam lebe kerina. Man juru foto, gelah siapkenndu lebe dokumentasi untuk kerina pendeta enda. Rapat-rapat kam sitik kerina pendeta. Pak juru foto, foto sekali. Sada nari, ntah lit bas kam orang tua kami, si atendu nehken bingkisen nandangi anakta si itangkuhken wari enda. Ntah lit, waktu enda kari ipersilaken kami isehkenndu. Enggo? Ia, e akap kami tempatken dulu be barangndu e ku bas ingan kundulndu masing-masing. Sada nari, adi foto-foto bersama kari akap kami ndai, papangen kita gereja. Lit telu nari acara berfoto. Foto kam kerina, foto kam ras moderamen, bage pe kari foto ras unsur-unsur si deban, telu nari ndai. Ya, sekali gereja. Jenda pindo kami foto ras panitia. Panitia. Malo kan udah alih pendeta. Ai, ninta kap e, sebab i gereja lit ka tanda salib arah belakang, ninta kap e, nang enda pe enggo me bage. Oi, i jenda saja foto bersama ndai nina moderamen, malo udah alih ari. Ya, adi bage, ntisi kal enggo kam lebuh kami ndai panitia. Kam lebe foto, ence dung kari siatur enda foto bersama. Panitia di atas. Kerina kita panitia, labo hanya panitia inti, seksi konsumsi pe, seksi tamu, terem kita mari, seksi acara, peralatan. Cek. Ya, apai nari kam lebe panitia ndai? E ngenca. Seksi tamu lang eda kami lit, ya. Ku das kita. Enca dung kari enda maka siaturken kerna berfoto bersama, siatur kari panggung tenda arah belakang. Seksi konsumsi, seksi tamu, lit denga, mari. Ya, sikap kita kerina. Enggo, bage saja ngenca. Ya, jadi siputusken me enda foto bersama jenda, lanai ku gereja. E maka man bandu kerina pendeta kami, pa lebe aturndu bangku, perlu e seksi tempat, isisihken tisi kal bangku si das enda. Bandu lebe posisi barangndu e kerina pendeta, gelah ula kari mawer, sebab seri kerina rupana. Lanai kari etehndu i ja. Mawer ntah mewar, ih. Jelas. Seri kal rupana teku silih. Engkap kene kata mawer ntah mewar. Bage, gua kini, me datas maka enggo pas posisina. Kameramen bagaimana? Apakah di atas panggung? Fotonya ya, di atas panggung. Oke, di atas panggung. Mereka pribadi foto di sana. Bisa. Enggo? Ya, mari. Bage saja siban. Agak i bas moderamenta lit sitik kal urusen si penting bas keraben enda. Teruh saja kam kerina. Kam kerina pendeta kami teruh. Ya, baris kam kerina pendeta kami si jenda. Pudikenndu Pak, apa ena, Pak Kursi. Terjendan kam, baris satu. Semua baris satu. Ula kam erlapis-lapis, baris satu. Baris satu, baris satu. Ya, erbaris kam ku jo. Dat kerina, la lit si la dat. Coba man fotograferta gelah banci iatur. Sabar ntisik kal, lit bunga pilar langa pasang ya, senari kal. Iya, ikut ras Nora. Nora Naras. Ya, Nora Naras. I bas pengurus Moderamenta mari, Nora ras Naras adi je kam. Nora Naras Moderamen. Nora Naras Moderamen. Siapa ya kameramen? Sambil kita berfoto-foto, akap kami ntisi kal musik dulu be, Bang. Sambil kita berfoto, nterem kal ndai si harus nehken kata sambutan. Enda lit kata sambutan secara virtual arah Gubernur Sumatera Utara, Bapak Edy Rahmayadi. Adi banci kam enggo seksi IT, ntah banci tampilkenndu saja. Iya, jadi bagem ia man banta kerina perpulungen, i ja pe kam ringan i bas sore sendah, i bas acara penangkuhen pendeta GBKP, i bas i tengah-tengah runggun GBKP Simpang Selayang, enda enggo banci terlaksana alu mehuli. E maka ning kami, salam mejuah-juah, salam sehat, tetap sijaga kesehatenta, ras gelar Tuhan tetap terpuji. Mejuah-juah i bas kami nari runggun GBKP Simpang Selayang. Dibata.